Tinaimbag adamag kas insurat ni San Marcos. San Marcos Kapitulo 1. Daytoy ti pangrugyan tinaimbag adamag may papan ken Hesukristo nga anak ti Dios. Kas nailanad iti libro ni Propeta Isaias, sakbay amapan ka kinuna ti Dios, adtoy ti ibaon ko amang isagana iti dalan mo. Ijay letang adda mangipukpukaw. Isagana yo ti dalan ti Apo, pasayaaten yo ti pagnaan na. nagparang ni Juan ijelet ang anamumbunyag ken nangas kasaba. Impakaamuna kadagiti tattao, ngagbabawi da kadagiti basbasol da, ken mabunyagan da, tapno pakawanen ti Dios dagiti basbasol da. Adu tinapan nagdengeg ken kuana, naggapuda iti intero a probinsya ti Judea ken iti syudad ti Jerusalem. Nagbabawi da asilalatak kadagiti basbasol da, ket binunyagan ida ni Juan ije karayan Jordan. Naaramid iti dutdot ti kamelyo ti kawes ni Juan, lalat ti barikes na. Dudon kendiro ti pinagbibiyag na. Sumarsaruno kanyak ti adaan iti dakdakkel apan nakabalin ngem siak. Impakaamuna kadagiti tattao. Jakpay may kari nga agrokob amang warwar iti sandalyas na. Bunyagan kayo iti danom, ngem bunyagan na kayo iti Espiritu Santo. Iti saan ang nabayag? Simmangpet ni Jesus ang naggapu iti Nazaret, maysa nga ili iti probinsya ti Galilea. Binunyagan ni Juan iti karayan Jordan. Apaman ang nakasangat ni Jesus iti danom, nakita na naglukat ti langit, ken ti Espiritu Santo akas kalapati a bumababa ken kuana. At damay sa atimik ang naggapu iti langit. Sika ti anak ko adungdungwe, Kinunana, maayayo ak unay ken ka. ti Espiritu inturong na adagos ni Jesus ijelet ang. Nagyan sadyay ni Jesus iti 40 nga aldaw, ket iti dayta a tiempo sinulsulisog ni Satanas. Adda dagiti atap nga ayop sadyay, ngem napan dagiti angheles ket nagserbida ken ni Jesus. Kalpasan ti panakaibalod ni Juan, napan ni Jesus ijay Galilea, inkas kasabana tinaimbag adamag a naggapu iti Dios. Dimtengen ti aldaw, Kinunana, asidagen ti pagarian ti Dios. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, ket mamati kayo iti naimbag adamag. idi magmagna ni Jesus iti igid ti danaw ti Galilea, nakita na ti dua amang ngalap, da Simon ken Andres nga agkabsat, amang iwaywayat iti iketda. Suruten da, ket pagbalinen kayto amang ngalap iti tao. Kinuna ni Jesus kadakwada. Pinanawan da adagos dagiti iketda, ket simurot da ken kuana. Intuloy ni Jesus tinagna. Idi makaadayo basit, nakita na da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulugan dagiti agkabsat iti bangkada, ket insagsagana da dagiti iketda. Inayaban adagos ni Jesus ida. Pinanawan da ni amada iti bangka, agraman dagiti lalaki ang natangdanan at tumulong kadakwada, ket simurot da ken Jesus. Dimteng ni Jesus ken dagiti adalan na iti ili a Capernaum. Iti aldaw a panaginana, napan nangisuro ni Jesus iti sinagoga. Nasdaaw dagiti nagdengeg gapu iti wagas ti panangisuro na. Insuro na ida akas maysa nga addan turay, saan akas kadagiti mamaestro iti linteg. Pagamuan simrek iti sinagoga ti maysa a lalaki, alinoganan ti dakes nga espiritu. Anya ti gagaram kada kami, Jesus sa taga Nazaret. Inyikis na, May kakadiyan ang dadael kada kami. Amambuka, sika tinasantuan nga imbaon ti Diyos. Agulimag ka, intubngar ni Jesus iti dakes nga espiritu. rumuar ka iti dayta a tao. Ti dakes nga espiritu, pinagkuyagyag na ti lalaki. Imkis iti napigsa, ket rimuar ken kuana. Nasdaaw dagiti tattao, ket nagsisinalodsod da. Anya daytoy, may sakadi abaro apan norsuro? Adaan daytoy a tao iti turay amang bilin kadagiti dakes nga espiritu
ket agtungpal da kinkwana. Dagos ang nagdinamag ni Jesus iti amin asuli ti probinsya ti Galilea. Pimmanaw da dagos iti sinagoga ket nagturong da iti balay da Simon ken Andres, kadwada da Santiago ken Juan. Aggurigor idi ti babae a katugangan ni Simon ket agididda. Apaman a simangpet ni Jesus, imbaga na kenkwana ti kasasaad ti masakit. Napan ni Jesus iti ayan ti masakit. Inigaman na ti ima na ket tinulungan na a bumangon. Naawan a dagos ti gurigor na ket sinerbyan na ida. Idi nakalneken ti init iti daytang aldaw. Nagdudupudop dagiti tattao iti dayta a lugar iti sango ti balay nga ayan ni Jesus. Impanda kenkwana dagiti masaksakit ken dagiti linuganan ti demonyo. Pinaimbag ni Jesus dagiti adu nga agsagsagaba iti nadumaduma akita ti sakit. Pinaksyat na ti adu a demonyo. Ngem di na pinalubusan nga agsao dagiti demonyo, taammoda ti kinasiasino na. Nasipngit pay laing iti sumuno abigat, idi bumangon ni Jesus ket pimmanaw iti balay. Nagturong iti diso nga awan matagtagitao iti ruwar ti ili, ket nagkararag sadyay. Ngem napan binirok ni Simon ken dagiti kakadwana. Idi masarakan da, kinunada kenkwana. Sapsapulan da ka dagiti amin at tao. Intayo kadagiti kabangibang nga ilili. Insungbat ni Jesus. Masapol ang mga sabak met kadagita a lugar. Tadaytoy tigapo na apimmanawak ijay Capernaum. Ngarod, sinursur na amin apaset ti Galilea. Nangas kasaba kadagiti sinagoga da, ken namakpaksyat kadagiti demonyo. At dalalaki ngagsagsagaba iti kukutel. Napan ken ni Jesus, nagparintumeng ket nagpakpakaasi ken kuana. No kayat mo, mapaimbagnak. Kinunana, naasyan ni Jesus, ket sinagid na ti masakit. Kinunana, Kayat ko, umimbag kan. dagos anaykat ti sakit ti lalaki ket imimbagen. Pinapanaw a dagos ni Jesus ti lalaki, kalpasan tinainget a panangbilin na, Denggem, awan pangibagbagaam iti daytoy. Inka agparang iti padi, tapno kitaan na ka. Kalpasan na, kas imbilin ni Moises. Mangipaay ka iti daton apam maneknek mo kadagiti tattao nga imimbagkan. ngem idi nakapanawen ti lalaki, impadpadamag na iti amin a lugar tinapasamak ken kuana. Isut gapuna asaanen a makastrek a silalatak ni Jesus, iti uray anya nga ili. Nagyan ket di kadagiti disso nga awan matagtagitao. Ngem uray no kasta, dinanon dagiti tattao a naggapu kadagiti na dumaduma a lugar. San Marcos Kapitulo 2. Nagsubli ni Jesus iti Capernaum, kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Nagdinamag asimangpeten iti balay na, ket adu at tao tinatipon-tipon sadyay. Awan payen ti pagpisipisan, uray pay iti asideg ti ridaw. Madama nga ikaskasaba ni Jesus tinaimbag adamag. Idi simangpet ti upat a lalaki a nagbaklay iti maysa a paralitiko nga ipanda ken kuana. Ngem gapu iti kaadu ti tao, di da mayasideg ken ni Jesus ti masakit. Winangwangan da nga rod ti atep iti ngatwen ni Jesus, sada imbaba ti paralitiko a nakaidda iti papag. Idi makita ni Jesus ti pamatida, kinunana iti paralitiko. Anak ko, napakawanen dagiti basbasol mo. Sadyay, adda nga agtugtugaw ti sumagmamano a mamaestro iti linteg. Kinunada iti nakemda, Apaya kasta ti sao daytoy a tao. Maibusor iti Diyos ti sasawan na. Nilayang apo Diyos ti makapakawan iti basol. amo adagos ni Jesus ti adda iti panunot da ket kinunana. Apay akasta ti pampanunuten niyo. Anya tinalaklaka nga isao iti daytoy a paralitiko. Napakawanen dagiti basbasol mo. Wenno, bumangon ka. Alaem taidam ket magnaka. Paneknekak nga rod kada kayo. Ati anak ti tao, adda pan nakabalin na dito'y daga,
amamakawan kadagiti basbasol. Kinunana iti paralitiko, Ibilin ko ken ka, bumangon ka, bagkatam taidam, ket agawid kan. iti imatang da amin, bimangon ti lalaki, binagkat na ti iddana, ket nagdadaras a nagawid. Nagsidao da amin, ket inday dayaw da ti Diyos. Di kampay nakaimatang ti kastoy a pasamak. Kinunada, nagsublimanen ni Jesus iti igid ti danaw ti Galilea. Napankenkwana dagiti adu at tao, ket insuro na ida. Idi magmagna, nakita na ti maysa nga agsingsingir iti buwis, ni Levi nga anak ni Alfeo. Agtugtugaw ni Levi iti opisina na apagbayadan iti buwis. Surutan nak, Kinuna ni Jesus. Timakder ni Levi ket simurot kenkwana. Idi mangmangan ni Jesus iti balay ni Levi, nakilanglang kenkwana ken dagiti adalan na ti adu nga agsingsingir iti buwis ken tattao a managbasol. Ngamin, adu dagiti simurot kenkwana. Adda sumagmamano a mamaestro iti linteg a kamkameng ti grupo dagiti Fariseo. Idi makita da a makipangpangan ni Jesus kadagiti managbasol ken agsingsingir iti buwis, sinaludsod da kadagiti adalan na. Apay akalanglang na dagiti agsingsingir iti buwis, ken dagiti managbasol? Nangeg ida ni Jesus ket kinunana, saan adagiti nasalun at ti makasapol iti mangagas, no diket dagiti masaksakit. Jak imay, tapno ayabak dagiti nalintag at tao. Imayak, tapno ayabak dagiti managbasol. iti na minsan, agay ayonar dagiti adalan ni Juan a Mamunyag ken dagiti Fariseo. Napanti sumagmamano at tao ken Jesus, ket sinaludsod da. Apay nga gayonar dagiti adalam? Ni Juan amamunyag ken dagiti adalan dagiti Pariseo, ngem dagiti adalam saan? Simungbat ni Jesus. Mabalin aya adi manganda iti sanga ili iti paboda? Manganda, saan da nga agayunar no adda ti nobyo iti sidong da? Ngem dumteng to ti tiyempo a maipanaw ti nobyo kadakwada. Isunton ti panagayunar da. Saan nga itakop ti baro alupot iti daan apagan-anay? Tanukumsen ti na itakop, dumakdakkel ti pigis. Saan met nga ikabil ti baro nga arak iti daan asupot alalat? Tabettaken ti arak ti supot, ket agpadada a madadael. Ikargakit di ti baro nga arak iti baro asupot alalat. Iti may sangal daw a panaginana, magmagna ni Jesus ken dagiti adalan na iti kataltalunan a namulaan iti trigo. Bayat ti pannagnada, nagruros dagiti adalan na kadagiti dawa ti trigo. Sinaludsod dagiti Fariseo ken Jesus, Kitaem, apay nga aramidan dagiti adalam ti maisalungasing iti aldaw a panaginana? insungbat ni Jesus, Diyo pa'y aya nabasa ti inaramid ni David ken dagiti tattao na idi mabisinda? Simrek ni David iti balay ti Diyos, sanangan iti tinapay a naidaton ti Diyos. Napasamak daytoy idi ni Abiatar ti kangatuan apadi. Iti paglintagan tayo, dagiti laeng papadi ti mapalubusan amangan iti dayta at tinapay. Ngem nangan ni David, ket inikan na pay dagiti tattao na. Naaramid ti aldaw a panaginana nga agpaay iti pagimbagan ti tao. Saan a naaramid ti tao nga agpaay iti aldaw a panaginana? Ngarod, ti anak ti tao, iso ti apo, uray pay ti aldaw a panaginana. San Marcos Kapitulo 3. Iti na minsan nga ipapan manen ni Jesus iti sinagoga, adda lalaki sadyay a paralitiko ti maysa nga imana. Adda tattao amang palpaliiw ken Jesus, no paimbagen na ti lalaki iti aldaw ti panaginana, tapno adda pang pabasulan da ken kuana. Umay ka ditoy. Kinuna ni Jesus iti lalaki, ket sinaludsod na kadagiti tattao. Anya ti palubos ti linteg nga aramiden tayo iti aldaw a panaginana. Tumulong, wenno mangranggas.
mangispal iti tao, wenno mang patay. Ngem nagulimek da. Si pupungtot ni Jesus akimita kadakwada. Nupay kasta, inay-ay na ida gapo iti kinatangken ti ulo da. Unnatem ta imam. Kinunana iti lalaki. Inunnat ti lalaki ti imana ket imimbag. Rimwardag ti Fariseo iti sinagoga. Nakiuman da adagos iti sumagmamano a kaming ti partido Herodiano. Nagtutulagan da no kasano ti panangpatay da ken ni Jesus. Nagpakni ni Jesus ken dagiti adalan na iti igid ti danaw ti Galilea ket simurot ken kuana ti adu a tao. Naggapuda ije Galilea, Judea, Jerusalem, Idumea, agraman kadagiti disso iti ballasyo ti Jordan. Ken kadagiti luglugar nga asideg iti syudad ti Tiro ken Sidon. Napan-amin dagitoy at tao ken Jesus, taado ngamin tinadamag da nga aramiden na. Gapu iti kaadu ti tao, binilin ni Jesus dagiti adalan na nga isaganaan da iti bangka tapno saan a madipit. Taado ti inagasan na ket agdidenuron amin dagiti masakit nga umasideg a sumagit ken kuana. Tunggal maimatangan dagiti tattao alinuganan dagiti dakes nga espiritu, agpakleb da iti sakaanan na sadayikis. Sika ti anak ti Dios. Ngem na inget ti bilin ni Jesus kadagiti dakes nga espiritu nga awan pangibagbagaan da iti kinesiasino na. Simmangat ni Jesus iti maysa a turod ket inayaban na dagiti kinayat na. Napandaken kuana ket pimili iti 12 ket 2 a dinutukan na nga apostoles. Pinili kayo a makikadkadwa kanyak. Imbaga na kadakwada. Ibaon kayon tupay amapan mangas kasaba, ket maikkan kayto iti pan nakabalin amang paksyat kadagiti demonyo. Dagitoy dagiti 10 ket 2 a pinili na. Ni Simon a pinanaganan na iti Pedro. Da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Pinanaganan na dagiti agkabsat iti Boanerges, kayat nasa uwen anak ti Gurrood. Andres, Felipe, Bartolome, Matthew, Tomas, ni Santiago nga anak ni Alfeo, Tadeo, Simon a Patriota, ken ni Judas Iscariote anang lipot ken Jesus. Nagawid ni Jesus. Adumanen at tao tinaguumong ket saanen a masango ni Jesus ken dagiti adalan na timangan. Apaman anadamag daytoy dagiti kabagyan na napanda iti ayan ni Jesus tapno ipanaw da. Agmauyungen, Kun kunangamin dagiti tattao. liluganan ni Beelzebub, Kinuna ti sumagmamano a maestro iti linteg a naggapu ije Jerusalem. ti pangulo dagiti demonyo ti mangmangted king kuana iti bilag, amang paksyat kadagiti dakes nga espiritu. Isut gapuna nga inayaban ni Jesus dagiti tattao ket sinarita na kadakwada ti sumagmamano a pangarig. Mabalin aya apaksyaten ni Satanas ti bagina met laeng. No agbibinusor dagiti tattao iti maysa a pagarian, marpuog dayta a pagarian. No agririri dagiti kameng ti maysa a familia, marakrak dayta a familia. Ngarod, numabingbingay ti pagarian ni Satanas, ket agdidin nadaal dagiti tao na, di agpaot, ket dumtengen ti kanibusanan na. Awan makastrek iti balay tinapigsa a tao, tapno italaw na dagiti sanikwana. Repeten na pay nga umuna tinapigsa a tao, santo agsamsam iti uneg ti balay. Laglagi penyo, ama pakawan amin a basol dagiti tattao, ken amin nga isasauda a maibusor iti Diyos. Ngem pulos, adinto mapakawan ti siya sinuman nga agsao, iti maibusor iti Espiritu Santo, ta nakaaramid iti agnanayon a basol. Insao ni Jesus dagitoy taadda sumagmamano a nagkuna. Linuganan ti dakes nga espiritu. Simmangpet ti ina ken dagiti lalaki a kakabsat ni Jesus. Nagtatakderda iti ruwar ket nangibaonda iti mga yab ken kuana. Adu at tao tinakatugaw iti likmot na. Adda ninanang mo kan dagiti kakabsat mo alalaki ijarwar. Kinunada.
Masapul da ka. Siya sino kaditi inak? Insungbat ni Jesus. Siya sino kadi dagiti kakabsat ko? Kinita na dagiti ng lawlaw ken kuana ket kinunana. Kitaan niyo, adtoy ti inak, ken dagiti kakabsat ko. Tadagiti agaramid iti pagayatan ti Diyos, isuda dagiti kakabsat ko, ken ti inak. San Marcos Kapitulo 4. Nang isuro manen ni Jesus iti igid ti danaw ti Galilea. Gaputa aduunay dagiti tattao nga imaribungbong ken kuana, napan nagtugaw iti maysa a bangka, as itatapog iti danom. Nagyan dagiti tattao iti takdang ti igid ti danaw. Pangarig ti inaramat ni Jesus anang isuro kadakwada kadagiti adu a banbanag. Kinunana kadakwada, Dumngeg kayo, adda may sa tao anapan nagpurwak kadagiti bukal. Idi agi purpurwak, nagdiso ti sumagmamano a bukal iti igid ti dalan, ket tinuktok dagiti tumatayab. Addamet sumagmamano a bukal, nagdiso iti kabatuan a basitlaeng ti dagana. Gaputa narabaw ti dagana, nabiit a nagtubo dagiti bukal. Idi makatangkayagan ti init, nalaylay dagiti apagtubo amula, ket nagango da adagos, agsipod tadi da unay nakapagramot. Nagdiso ti sumagmamano a bukel iti nagtubuan dagiti siitan amula adimmakkel ken nang lepes kadakwada. Iti kasta, saan a nakapagdawa dagiti mula? Ngem adda dagiti bukel a nagdiso iti nadameg adaga, ket nagtubo, dimmakkel ken nagdawada. Adda nagdawa iti 30, addamet 60, ken addapay sangagasot. ket inggibus ni Jesus. Dumngeg nga rod ti siya sinuman nga addaan pannakaawat. Idi agmaymaysa ni Jesus, napan ken kuana ti sumagmamano kadagiti nagdengeg, agraman dagiti 10 ket 2 nga adalan. Kiniddaw da nga ilawlawag na dagiti pangarig. Kinuna ni Jesus, Naipakaammo kada kayo ti palimed maipapan iti pagarian ti Diyos. Ngem kadagiti sabsabali, maisuro amin a banag, babaen kadagiti pangarig. Iti kasta, uray no kitkitaan da, di da mailasin. Uray no dengdenggan da, di da maawatan. No mailasin ken maawatan da, amangan no agsublida iti Diyos, ket pakawanin nanto ida. Diyo ayang maawatan daytoy a pangarig. sinaludsod ni Jesus kadakwada. No diyo maawatan, kasano nga rod a maawatan nyo ti uray anya a pangarig. Ket inlawlawag na ti pangarig. Ti agmulmula, iwaragawag na ti sao ti Diyos. Dagiti bukel nga agdiso iti dalan, mayarig da kadagiti tattao a makangeg iti sao ti Diyos. Apaman a mangegda, umay ni Satanas, kat ikaten na ti mensahe kadakwada. Dagiti dadduma at tattao, mayarig da kadagiti bukel a nagdiso iti kabatuan. Apaman a mangegda ti sao, awaten da asiraragsak. Ngem saan a makapagramot ti sao kadakwada, ket saan da nga agbayag. Isot gapuna a maupay da adagos, no dumteng dagiti rigrigat, ken pannakaidadanes, gapo iti sao. Ket dagiti dadduma at tao, mayarig da kadagiti bukel, a nagdiso iti nagtubuan dagiti siitan a mulmula. Isuda dagitoy, ti makangeg iti sao. Ngem umay dagiti pakaringguran iti daytoy abiyag. Ti panagagom iti kinabaknang, ken tinalabes a panagtarigagay kadagiti daddumapay abambanag, ket lepesen da ti sao. Iti kasta, di da makapagbunga. Ngem dagiti dadduma at tao, mayarig da kadagiti bukel a nagdiso iti nadameg adaga. Ipapuso da adenggen ti sao, ket agbunga da.
at dagbunga iti 30, at damet 60, kanadapay sangagasot. Intuloy ni Jesus, Gangtan aya ti pagsilawan, tapno kaluban iti salop, wenno ipasirok iti katre. Saan aya nga ikabilkit di iti nairanta apagyanan na? Awan tinailimeng adinto mailatak. Awan met ti palimed adi maamuan. Dumngeg nga rod ti siya sinuman nga addaan pannakaawat. kinunana pa'y kadakwada, Panunuten yo analaing ti manggagyo. No kasano ti panangrukod yo kadagiti sabsabali, kastan tumet ti panangrukod ti Diyos kada kayo, ket naing-inget tupay. Tati addaan, maikanto iti ad-ado. Ngem ti awanan, uray ti basit nga addaken kuana, maikat tupay. intuloy ni Jesus tinagsao. Kastoy ti kayarigan ti pagarian ti Diyos. Adda tao nga agpurwa kadagiti bukel iti talon na. Maturog iti rabii, ket agtrabaho iti aldaw. Kabayatan na, agtubo dagiti bukel ket dumakkel da. Ngem di ammo tinagmula no kasano ti irurusing ken idadakkel da. Ti dagamit laeng timang padakkel ken mang pabunga kadagiti mula. Agparang nga umuna ti bulong. Sumaruno ti dawa. Ket kamaudyanan na, mamsek ti dawa. Numatang kenanen dagiti dawa, rugyanen ti aggapas, tadimtengen ti panagapit. Nagsaludsod ni Jesus, Anya ti pangyarigan tayo iti pagarian ti Diyos? Anya pangarig ti pangilawlawag tayo iti daytoy? Mayarig iti bukal ti mustasa akabasitan a bukal dito'y lubong. Basit usit a bukal, ngem numaimula. Dumakkel, ket agbalin akadakkelan kadagiti amin amulmula. Agsanga iti dadakkel amabalin a pagumukan dagiti tumatayab. babaen kadagiti kakastoy a pangarig, ikas kasaba ni Jesus ti mensahe na kadagiti tattao, kas iti kabailanda nga umawat. Saan nga agsao idi kadakwada no di na aramaten dagiti pangarig. Ngem no isudalaing kadagiti adalan na, ilawlawag na amin kadakwada. Idi sumipngeten iti daytamit lang aldaw, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, Bumalasiw tayo. pinanawan da nga rod dagiti tattao sa dalimugan iti bangka nga ayan ni Jesus, ket bimmalasiw da. At dapay sabsabali a bilog a nakikuyog ken kuana. Pagamuan nagangin iti nakapigpigsa. Timaod dagiti dadakkel a dalluyon anang sabwasabwag iti bangka. Iti kasta, nganganin mapno iti bangka iti danum. Adda ni Jesus iti kutit ti bangka. Matmaturog a nakapungan. Riniing dagiti adalan na. Maestro, Kinunada, awan ayatan yaman na ken ka no lumned tayo. bimangon ni Jesus ket binilin na ti angin. Agsarden ka. Sana kinuna iti dalluyon, Agtalna ka. nagsardeng ti angin ket nagtalna ti dalluyon. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan, Apay nga agbuteng kayo. Awan pay kadi ti pamatiyo. ngem kasta unay ti butengda ket kinunada iti maysa ken maysa. Anya ti katatao na daytoy. Uray ti angin ken ti dalluyon agtong palda ken kuana. San Marcos Kapitulo 5. Nakadanon ni Jesus ken dagiti adalan na iti ballasiw ti danaw ti Galilea ket simmangladda iti daga dagiti Geraseno. Apaman a nakadisag ni Jesus iti bangka, sinabat ti maysa a lalaki a naggapu kadagiti rukib a pagitantaniman sadyay. Linuganan ti dakes nga espiritu daytoy a lalaki ket agnanaed kadagiti tantanem. Awan ti makakawar ken kuana. Namin adu arinipet da ti ima na ket imbaod da ti saka na ngem pinugsapugsat na dagiti kawar ket linittat na dagiti posas. Nagpaiduma ti pigsana ket awan ti makaparukma ken kuana. Aldaw ken rabii nga agpagnapagna kadagiti tantanem ken turturod. Patinayon nga akikikis. Dundunoren na ti bagina iti bato.
Adayo pay laing ni Jesus iti makita daytoy a lalaki. Nagtaray ket nagparintumeng iti sangwanan na sana inyikis. Jesus, anak ti Dios sa kangatuan. Apaya singay na. Itinagan ti Dios, di nakadi parigaten. Sinauna daytoy gapot a kinuna ni Jesus kenkuana. Dakas nga espiritu, rumuar ka iti daytoy a tao. Anya tinagan mo. Sinaludsod ni Jesus. Armada, tado kami. Kinuna ti lalaki. Namin adu nga impakpakaasin na kini Jesus adi na kumapapanawin dagiti dakes nga espiritu iti dayta a lugar. Iti asideg sadyay at dadakkel nga arban ti baboy nga mangmangan iti bakras ti turod. Nagpakpakaasi dagiti espiritu. Ibaon na kami asumrek kadagiti babo. Pinalubosan ni Jesus ida. Rimwar dagiti dakes nga espiritu iti lalaki ket simrek da kadagiti baboy. Nagdadarison ti arban ag 2,000 a baboy. Ititipang sa datimpuak iti danaw ket nalmes da amin. Nagtataray dagiti agtataraken kadagiti baboy anapan iti ili ken kadagiti barbaryo ket impadamag da tinapasamak. Rimwar dagiti tattao tapno mapanda kitain tinaaramid. Idi makaasideg da ken Jesus, nakita da ti lalaki alinuganan dagiti demonyo. Agtugtugaw, nakakawes ken nagpulangin tinasayaat a panunot na. Nagbuteng da amin. Dagiti nakakita iti daytoy, impadamag da kadagiti tattao, tinapasamak itinaluganan a lalaki ken kadagiti baboy. Iti kasta, dinawat dagiti tattao a pumanaw ni Jesus iti lugar da. Idi lumugan ni Jesus iti bangka, nagpakpakaas iti tao na luganan a makikuyog ken kuana. Ngem linapdan ni Jesus. Kinunana, Agawid ka iti familyam, ket ipadamag mo kadakwada tinaindaklan nga inaramid ti Apo ken ka, gapo iti kaasina. pimanaw ti lalaki, ket impakaamuna iti sakop ti Decapolis ti inaramid ni Jesus ken kuana. Nagsidsid daaw amin anakangeg iti impadamag na. Bimalasiw manen ni Jesus anapan ijay bangir ti danaw. Idi addan iti igid, inaribongbongan tinakadadu a tao. Dimteng ni Jairo. Maysa nga opisyal iti sinagoga iti dayta a lugar. Idi makita na ni Jesus, nagparentumeng ket nagpakpakaasi ken kuana. Ngan-nganin matay ti balasita nga anak ko. Pangaasim ta umay mo ipatay ta imam ken kuana tapno umimpag ket agbyag pay. Kimuyog ni Jesus ken kuana. Nakikuyog met tinakadadu at tao nga agdidinuron iti likmot na. Adda sadyay idi ti maysa a babae a 12 at awenin nga agsagsagaba iti panagbulos ti dara. Nupay adon tinangag-agas ken kuana ket nagastunan ti amin a kwarta na pinagpapaagas. Saan nga imimbag no dikit kimaro ti sakit na. Nadamag na ti maipapan ken Jesus. Nakilinatlet nga rod kadagiti tattao aginggaan na kaasideg iti likodan ni Jesus. Kinunana iti bagina, Namasagid ko la kumauray ti kawis na laan, umimbagak ton. sinagid na ti kagay ni Jesus. Dagos asim mardeng ti panagbulos ti dara na, ket nariknana nga imimbagen. Iti dayta kanito, nadlaw ni Jesus nga adda pan nakabalin a nauyos ken kuana, ket sinango na dagiti adda iti likodan na. Sinaludsod na, Siya sino tinangsagid iti kawis ko? kinuna dagiti adalan na. Makitam dagiti ado a tao nga agdidinuron iti likmot mo. Ket saludsodem paylaeng no si asino tinangsagid ken ka? Ngem inwaras ni Jesus ti panagkita na, tapno bigbigen na no si asino tinangsagid ken kuana. Nadlaw ti babae tinapasamak ken kuana, isu nga agtigtigerger iti buteng nga imasideg ken Jesus, sa nagparintumeng iti sangwanan na. Impudno na ti amin a naaramid. Anak ko, Kinuna ni Jesus iti babae, pinaimbag na ka ti pamatim. Inkan asitatal na, ket saan ton nga agsubli ti sakit mo. madama pay lang agsasaon ni Jesus idi dumteng dagiti nagapu iti balay ni Jairo. Natayen ti anak mo. Impadamag da kini Jairo.
Apay aring gurem pay laeng ti maestro? Saan ngayon kaskaso ni Jesus ti imbagada ken ni Jairo? Kinunana ket di ken kuana, Di kagdanag, papigsaam kit di ti pammatim. saanin nga impalubos ni Jesus ang makikuyog dagiti tattao ken kuana, malaksid ni Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan. Idi sumangpet da iti balay ni Jairo, nakita ni Jesus ti kumaribuso at tattao, agsangsangit ken agdugdong awda iti napigsa. Simrek ni Jesus ket kinunana kadakwada, Apay nga umariwawa kayo, apay nga agdungdungaw kayo. Saan anatay ti balasitang? Matmaturog laeng. kinatkatawaan dagiti tattao. Pinarwar na amin ida, sana inayaban dagiti naganak ken dagiti adalan na, ket simrek da iti siled ayan ti balasitang. Inigaman ni Jesus ti ima ti balasitang, sana kinuna, Talita kum, kayat na asawen, balasitang, bumangon ka. dagos abimangon ti balasitang, ket nagpagnapagna. Sangapulo ket dua ti tawen na. Kasta unay ti siddaaw da iti napasamak. Ngem impaganetget ni Jesus, nga awan pangibagbagaan da iti daytoy. Pakaninyo ti balasitang. Kinunana. San Marcos Kapitulo 6. Pimmanaw ni Jesus iti dayta lugar, ket nagsubli iti ili na. Simurot ken kuana dagiti adalan na. Iti aldaw a panaginana, napan nang isuro iti sinagoga. Adu dagiti tattao sadyay, nasdaaw da amin a nakangeg ken kuana. Sinaludsod da, Sa dino tinangalaan daytoy a tao kadagitoy? Kasano ti panakagunood na iti kasta kinasirib? Kasano ang makaaramid iti milagro? Saan aya nga iso ti karpintero nga anak ni Maria, ken kabsat da Santiago, Jose, Judas ken Simon? Saan aya nga agnanaed ditoy dagiti kakabsat na a babae? dagitoy ti kinunkuna dagiti nagdengeg ken kuana, gapu iti siddaaw da. Iti kasta, inumsida ni Jesus. Ket insungbat ni Jesus kadakwada, Mapadayawan ti profeta iti sa dinuman a lugar. Malaksid iti ilina. Kadagiti kabagyan ken familyana. awan apulos tinaaramid na a milagro sadyay. Malaksid ti panang paimbag na iti sumagmamano a masakit, babaen iti panangipatay na iti ima na kadakwada. Mas daaw unay gapu taawan pamati dagiti tattao. Napan ni Jesus anang isursuro kadagiti aglikmot a barbaryo. Inayaban na dagiti sangapulo ket duang adalan na, ket imbaon na ida asagdudua. Inikkan na ida ti panakabalin amang paksat kadagiti dakes nga espiritu. Binilin na ida, Di kay mangitugtugot iti uray aniya. Tinapay man, wenno bayon, wenno kwarta kadagiti bolsayo. Sarukod laeng ti itugot yo. Agsapatos kayo, ket umanayon ti maysa akagayo. inayon na pay, Iti sa dinuman a lugar nga adda mangawat kada kayo. Agyan kayo iti dayta abalay. Agingga iti ipapanaw yo iti dayta nga ili. Nudumtang kayo iti lugar nga awan umawat, ken dumngeg kada kayo, pumanaw kayo. Ket pampagan yo ti tapok kadagiti saksa kayo, akas ballaag kadakwada. napan nga rod dagiti adalan na, ket inkaskasabada kadagiti tattao a masapul nga agbabawi da kadagiti basbasol da. Pinaksyat da ti adu a demonyo. Sinapsapuan da iti lana dagiti adu a masaksakit, ket naimbagan da amin. Naamuan amin daytoy ni Ari Herodes, gaputa nagdinamagen tinagan ni Jesus iti amin a lugar. Kinunati sumagmamano at tattao, Nagungar ni Juan ang mamunyag, isut gapuna nga addakin kuana daytoy apan nakabalin nga agaramid iti milagro. kinunamit dagiti dadduma, Iso ni Elias. adda pay nagkuna. May sa daytoy a profeta. Kas kadagiti profeta idi ununana. Idi mangeg daytoy ni Herodes, kinunana, Isuday ta ni Juan a pinaputulak ngem na pagungar. mismo ani Herodes tinang patiliw ken nang paibalod ken ni Juan. Inaramid na daytoy gapo ken Herodias nga inkabalay na, nupay asawa ni Felipe akabsat na. Kinun ko na ngamin idi ni Juan ang mamunyag ken Herodes, Saan arumbeng nga ikabalay mo ti asawa ni kabsat mo?
Isot gapuna ang napalalo tigura ni Herodias ken ni Juan, ket kinayat na ang mapapatay ngim di na naalukoy ni Herodes nga uman namong iti daytoy agandat. Bigbigen ngamin idi ni Herodes ti kinaimbag ken kinasanto ni Juan. Di na intulok ang madangran. Magusguston na adengdenggen ni Juan, nupay mariribok tunggal mangigna. Ngimdimteng ti gundaway ni Herodias. Agkasangay idi ni Herodes ket nagpadaya para kadagiti nangato nga agtuturay iti gobyerno, dagiti opisyales ti militar, ken dagiti nalalatak nga umili ti Galilea. Simrek ti balasang nga anak ni Herodias ket nagsala. Nayayo ni Herodes ken dagiti sangaili na. Isot gapuna a kinuna ti ari iti balasang, Dawaten ti anyaman na kayat mo, ket ited ko ken ka. insa patanapay. Ited ko ti anyaman na dawaten, uray pay ti kagudwa ti pagariak. Rimwar ti balasang, ket dinamag na ken ni inana, Anya ti dawatek? Dawatem ti olo ni Juan na mamunyag. insungbat ni Herodias. Nagsubli adagos ti balasang itiyan ti ari ket dinawat na. Kayat ko nga ited mo kanyak ditoy kan itamot laeng ti ulo ni Juan a mamunyag a maikabil iti bandehado. Kasta unay tiliday ti ari. Ngem di na mabalin a paayen ti balasang gapo iti inkarina iti imatang dagiti amin a sangaili na. Iti kasta, binilin na adagos ti may sa agwardya ngayeg na ti ulo ni Juan. Napan ti gwardya ijay pagbaludan ket pinutulan na ni Juan. Inyeg na ti ulo a naikabil iti bandehado. Inyawat met ti balasang ken ni inana. Idinadamag dagiti adalan ni Juan tinapasamak, napandain nala ti bangkay na ket intanemda. Nagsubli dagiti apostoles iti ayan ni Jesus, ket impadamag da ken kuana dagiti amin nga inaramid ken insuroda. Masubla-sublat nga umay ken pumanaw dagiti adu at tao, iti ayan da ket di da pay masangon ti mangan. Iti kasta, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, Intayo iti maysa a disso, tapno makainan na tayo. ket nagbangkada anapan iti diso nga awan matagtagi tao. Ngem adu ti nakakita iti ipapanaw da ken nakailasin kadakwada. Iti kasta, manipod kadagiti amin nga ili, nagtataray da anapan iti nasao a lugar. Imulunada ngem ni Jesus ken dagiti adalan na adimteng. Apaman adimsaag ni Jesus iti bilog, nakita na dagitoy at tao ket naasyan kadakwada. Takas dala karnero nga awan mangaywan kadakwada. Iti kasta, insuro na ida kadagiti adu abanbanag. Idi mo malemen, napandag iti adalan ken Jesus ket kinunada. Mumalemen, ket awan matagtagi tao ditoy. Pagawidemon dagiti tattao tapno makagatang da iti kanenda kadagiti kabangibang a barbaryo ken ilili. Ikanyo ket di ida iti kanenda. Kinuna ni Jesus, Kayat mo asawan nga ingkam gumatang iti tinapay nga agpateg iti dwagasot a denaryo ket ited mi a kanenda? kinuna dagiti adalan na. Adda mano a tinapay yo. Sinaludsod ni Jesus, In kayo kitaan. napan kinita dagiti adalan ket impakaammoda. Adda 5 at tinapay ken 2 nga ikan. Binilin ni Jesus dagiti adalan na apagtugawenda ama grupo-grupo dagiti tattao itinalangto a karuutan. Iti kasta, na grupo-grupo ang nagtugaw dagiti tattao. Adda sagsasangagasot, adda met sagli-50. Innala ni Jesus dagiti 5 at tinapay ken 2 nga ikan. Timmangad sa dilangit sa nagyaman iti Dios. Pinispisi na dagiti tinapay, ket inted na kadagiti adalan na, tapno ibunong da kadagiti tattao. Biningbingay na met dagiti 2 nga ikan, tapno maibunong kadakwada amin. Nanganda amin ket nabsugda. Napno ti 10 ket 2 a basket tinatda, kadagiti tinapay ken ikan nga inurnong dagiti adalan. Kadagiti nangan, 5,000 dagiti nataingan a lalaki. Bayat ti panangpagawid ni Jesus kadagiti tattao, pinalugan na adagos dagiti adalan na iti bangka.
Pinauna na ida amapan ijay Betsaida, iti ballasiw ti danaw. Apaman anapalubosan na dagiti tattao, simmangat iti may sa aturod tapno agkararag. Idi rumabiin, addan ti bangka iti tenga ti danaw, ngem may sa ni Jesus iti sangat. Nakita na marigatan dagiti adalan na nga gagaod, ta subsubain ida ti angin. Iti agarup nagbaitan iti alas 3 ken alas 6 iti parbangon, nagna ni Jesus iti danum anapan kadakwada. Labsan na kumaida ngem nakita da magmagna iti rabaw ti danum. Alalya! Kinunada ket nagikisda. Nagbuteng da a nakakita ken kuana. Ngem dagos a kinuna ni Jesus, Di kay agbuteng. Siyak ni Jesus. Di kay agdanag. nakilugan ni Jesus kadakwada, ket nagtalnan ti angin. Kasta unay ti siddaaw dagiti adalan na. Dida naawatan ti pudno a kaipapanan, ti panang paadu ni Jesus kadagiti tinapay. Dida matukod a panunuten. Bimmalasiw ni Jesus ken dagiti adalan na iti danaw, ket simmang ladda ijay Genesaret anang ipunduanda iti bilog. Apaman anakadisagda, dagos anailasin dagiti tattao ni Jesus. Iti kasta, nagtataray dagiti tattao anapan kadagiti kabangibang aluglugar, ket impanda kenkuana dagiti masakit asiida iti papag. Iti sa dinuman anapanan ni Jesus, purokman wenno baryo wenno plaza, impan dagiti tattao dagiti masakit da kenkuana. Nagpakpakaasi da kenkuana, nga uray sagiden lakuma dagiti masakit ti gayadan ti kagayna. Ket naimbagan dagiti amin anang sagid iti kagayna. San Marcos Kapitulo 7. Nagurnong iti ayan ni Jesus dagiti Fariseo ken sumagmamano a mamaestro iti linteg a naggapu ijay Jerusalem. Nadlaw da amang mangan ti sumagmamano nga adalan ni Jesus adida nagbuggo. Kas na ipakadawyan dagiti amin a Hudyo. Taan nuruten dagiti Fariseo, agraman dagiti daduma a Hudyo dagiti panursuro nga impatawid dagiti ammada. Dida mangan no dida bugwan dagiti imada, iti umiso a panagbuggo. Dida mangan iti anyaman nga aggapo iti tiyendaan, no saan a mabugwan nga umuna. Adupay iti anuruten da a panursuro dagiti ammada, kas iti tumutop a panangugas kadagiti tasa, banga, lunglungan agambang ken papag. Iti kasta, sinaludsod dagiti Fariseo ken mamaestro iti linteg ken Jesus, apay ditong palen dagiti adalan ti panursuro nga inpatawid dagiti amma, tadida agbuggo amangan? Insungbat ni Jesus, Pudno unay ti impadto ni Isayas maipapan kada kayo. Agin sisingpet kayo kas insurat na. Dagitoy atat tao kuna ti Diyos. Kun kunada adayawon dak, babaen kadagiti bibigda. Ngem adayo kanyak ti puso da. Awan serbi ti panagdaydayaw da kanyak. Gaputa isursuro da dagiti annuruten nga inaramid ti tao akas lakit din bukod da alinteg. Binaybayan yon ti bilin ti Diyos. Ket dagiti panursuro ti tao ti tungtung palen yo. Ket intuloy na, nagsaya at ket din ti panangilaksidyo iti bilin ti Diyos, tapno mataginayon dagiti panursuro at tinawid yo. Taimbilin ni Moises, dayawem da amam ken inam, ken ti agsao iti dakes ken ni ama wenno inana, rebbeng na ama papatay. Ngem isursuro yumet, ano adda mabalin nga ipaay ti maysa a tao kadagiti naganak ken kuana ket kunana, kurban daytoy. Kayat naasawen, na ikarin iti Diyos. Saanen a masapul at tulungan na ida. Iti kastoy, binaybayan yon ti sao ti Diyos, gapo iti panursuro nga ipatawid yo kadagiti tattao. Adupay dagiti kastoy abambanag nga aramiden yo. Pinaasideg manen ni Jesus dagiti tattao, ket kinunana kadakwada. Dumngeg kayo amin kanyak, ket amirisin yo analaing daytoy.
Saan ati ipauneg ti tao timang tulaw ken kuana? No diket dagiti agtaod iti puso na. Idi pinanawan ni Jesus dagiti tattao ket simrek iti balay, sinaludsod dagiti adalan na ti kaipapanan daytoy a pagsasao. Kinuna ni Jesus kadakwada, Uray da kayo, di yumet aya maawatan? Saan ati makan timang tulaw iti tao, ta saan amapan iti puso na, no diket iti tiyan na, ket kalpasan na rumuar. iti panagkuna ni Jesus iti kastoy, impakaammo na ang mabalin a kanen ti amin at taraon. Insaruno na pay, dagiti agtaod iti tao timang tulaw ken kuana. Tamanipod iti uneg ti puso ti tao. Rumusing dagiti dakes a panunot a pagtaudan dagiti maikaniwas a bambanag, akas iti pannakiabig, panagtakaw, pammapatay, pannakikamalala, panagagum, ken dumapay akita ti kinadakes, panangalilaw, kinaderep, kinaapal, pamadpadakes, kinapalangguad, ken kinamaag. Agtaod iti puso ti tao amin dagitoy dakes a bambanag, ket isuda ti mangtulaw ken kuana. Pimanaw ni Jesus sadyay ket napan iti lugar nga asideg iti syudad ti Tiro. Nakidagos iti maysa a balay. Di na kumakayat nga adda makaammo iti ayan na, ngem naamuan latta dagiti tattao. Adda idi maysa nga ina. Linuganan ti dakes nga espiritu ti anak na a babae. Nadamag natin may papan ken Jesus ket dinagdagos na tinapan ken kuana sa nagparintumeng iti sakaanan na. Griego daytoy a babae anayanak ijay Phoenicia. Maysa nga ili iti Syria. Nagpakpakaasi epaksyaten ko man ni Jesus ti demonyo anang lugan iti anak na. Kinuna ni Jesus, Masapol apakanen nga umuna dagiti ubing, ta saan arumbeng nga alaen ti kanenda sa ipurwak kadagiti aso. Agpayso takunam, apo. kinuna ti babae, Gam dagiti aso, nga da iti sirok ti lamisan, kanandamet dagiti regreg dagiti ubing. kinuna ni Jesus, Gapo iti daytoy a panagsaom, mabalin mon ti agawid, pimanawen ti dakes nga espiritu iti anak mo. nagawid nga rod ti babae ket nasangpetan na ti anak na, nga agid idda a si tatal na. Tapudno a pimanawen ti demonyo ken kuana. Pimanaw ni Jesus iti beddeng ti Tiro. Nagna ijay Sidon ket nang likaw iti sakop ti Decapolis, agingga adimteng iti danaw ti Galilea. Inyeg dagiti tattao ken Jesus ti maysa a lalaki at tuleng, ken umel ket nagpakpakaasida ken kuana nga ipatay na ti ima na iti lalaki. Inyadayo ni Jesus ti lalaki kadagiti tattao. Idi agwaywayas dan, insulat na dagiti tamudo na kadagiti lapayag ti lalaki. Kalpasan na, timuprasa na sinagid ti dila ti lalaki. Tinangad ni Jesus ti langit. Nagsennaay sana kinuna iti lalaki. Efata, Kayat na asawen, maluktan ka. dagos a nakangeg ti lalaki. Limukay ti dila na, ket saanen a marigatan nga agsao. Imbilin ni Jesus kadagiti tattao, adida ipadpadamag daytoy iti si asinuman. Ngimno kasano ti panangigunam-gunam na adida isasarita, at adda pa iti gagarda anang ipadpadamag. Napalalo ti siddaaw dagiti amin a nakangeg iti daytoy adamag. Kinon kunada, Nagsayaat ket din ti amin nga aramid na. Agasan na dagiti tuleng ken dagiti umel ket makangeg ken makasauda manen. San Marcos Kapitulo 8. Iti saan anabayag kalpasan na, naguurnong manen dagiti adu at tao. Agsipod tawan ti kanenda, inayaban ni Jesus dagiti adalan na. Maasyanak kadagitoy at tao. Kinunana, Talungal daw dan dito yan ko. Ket tita, awanen ti kanenda. No pagawidek ida asibibisin. Matalimu daw danto iti dalan. Taadayo tinagapuan dagiti dadduma. Sa dino dito'y letang, ti pangalaan tayo iti umanay nga ipakan, iti kastoy kaado at tao. Sinaludsod dagiti adalan na.
Adda mano at tinapay yo. Sinaludsod ni Jesus. 7. Insungbat da. Imbili ni Jesus kadagiti tattao nga agtugaw da iti daga. Innala na dagiti 7 at tinapay ket nagyaman iti Dios. Kalpasan na, pinispisi na sa nainted kadagiti adalan na, tapno ibunong da kadagiti tattao. Ket tinungpal da ti imbilin na. Adda pay sumagmamano a babasit nga ikan. Nagyaman ni Jesus iti Dios, gapu kadagitoy sa nainted kadagiti adalan na, tapno ibunong damit kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsugda. Agupat aribo ti bilang dagiti tattao. Kalpasan na, inala dagiti adalan dagiti 7 a basket anapno kadagiti natda. Pinagawid ni Jesus dagiti tattao sa dagos alimugan iti bangka, agraman dagiti adalan na, ket napanda iti sakop ti dalmanuta. Napan ti sumagmamano a Fariseo ken Jesus, ket nakisupyat da ken kuana. Kas pangsuot da ken kuana, kiniddaw da ang mangiparang iti milagro a pakakitaan a naggapu sa dilangit ti pannakabalin na. Nagsinaay ni Jesus iti nauneg ket kinunana. Apay ngagkid daw iti milagro dagiti tattao kadagitoy ngal daw. Kunak kada kayo, nga awan ti maited a pammanaknek kadagita at tattao. Pinanawan na ida, ket nagsubli iti bilog sa bimallasiw iti danaw. Nalipatan dagiti adalan na tinagbalon iti tinapay, malaksid ti maysa nga adda kadakwada iti bangka. Agsipot kayo. Imbalaag ni Jesus kadakwada. Anna danyo ti libadora dagiti Fariseo, kastamet ti libadora ni Herodes. Nagsasaritaan da maipapan iti imbagana. Kasta ti sauna taawan tinapay tayo. Kinunada, nadlaw daytoy ni Jesus ket kinunana. Apay apagsasaritaan nyo ti kaawan ti tinapay yo. Diyo pa'y kadiam mo wenno maawatan? Nagnengneng kayo kit din. Adda matayo. Di kayo kadi makakita. Adda lapayag yo. Di kayo kadi makangeg. Di yu kadi malagip idi pinispisik dagiti 5 at tinapay, akinnan dagiti 5,000 at tao. Mano a basket ti tedda nga inurnong yo? 12. Insungbat dagiti adalan. Sinaludsod ni Jesus. Idi pinispisik dagiti 7 at tinapay, akinnan dagiti 4,000 at tao. Mano a basket ti tedda a naurnong yo? 7. Insungbat da. Kinuna ni Jesus kadakwada. Agpapan ita? Diyo kadi pay maawatan? Simmangpet ni Jesus ken dagiti adalan na ijay Betsaida. Impan ti sumagmamano at tao ti maysa a bulsek a lalaki itiyan ni Jesus. Impakpakaasi da ken kuana asagiden na ti bulsek. Kinibin ni Jesus ti bulsek ket inturong na itiruar ti baryo. Kalpasan ti panang tuprana kadagiti mata ti bulsek, impatay na dagiti ima na kenkwana, sana sinaludsod. Adda makitam? Kimita ti lalaki iti aglawlaw na. Wen, makitak dagiti tattao. Kinunana. Ngem, kas dala kayo amagmagna. Sinagid manen ni Jesus dagiti mata ti lalaki. Nagmulagat a naimbag ti lalaki, ket naimbaganen dagiti mata na. Nalawagen ti panagkita na iti amin. Idi pagawiden ni Jesus ti lalaki, imbilin na. Di ka dumagdagasen iti baryo. Napan ni Jesus agraman dagiti adalan na kadagiti purpurok iti Cesarea Filipos. Idi magmagnada, sinaludsod na kadakwada. Ibagayo man kanya, siya sino akano iti panagkuna dagiti tattao. Sika kano ni Juan amamunyag. Insungbat da. Addamet dagiti agkuna asika ni Elias. Adda pay mangibaga amay saka kadagiti profeta. Ket da kayo met. Sinaludsod na. Siya sino ak iti panagkunayo. Sika ti Kristo. Insungbat ni Pedro. Imbilin ni Jesus kadakwada nga awan pangibagbaganda iti kinasiasino na. Kalpasan na, rinugyan ni Jesus nga insuro dagiti adalan na. Masapul nga agsagaban to iti napalalo ti anak ti tao. Laksiden to dagiti panglakayen. Dagiti pangulwen apapadi
ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatay to. Ngem agungar metlaeng kalpasan ti tallo nga aldaw. Nalawag ti panangibagana kadakwada iti daytoy. Isot gapuna nga inya dayo basit ni Pedro ni Jesus, sana binabalaw. Ngem ti malikod ni Jesus, kinita na dagiti adalan na, ket inungtan na ni Pedro. Adaywanak, Satanas. Kinunana, ta saan nga agtaod iti Diyos ti pampanunutem, no diket agtaod iti tao. Pinaasideg ni Jesus dagiti tattao ken dagiti adalan na. Ti agtarigagay asumurot kanyak. Kinunana, masapol at alikodan na ti bagina. Ibaklay na ti krus na, ket suruten nak. Tati siya sinuman amang ipatpatag iti biyag na, mapukaw nanto. Ngem ti mangyawat iti biyag na gapu kanyak, ken iti ebanghelyo, maisalakan nanto. At daaya magungguna ti tao, numatagikwan na ti intero alubong, ngem mapukaw na met ti biyag na. Awan ti mabalin nga ited ti tao apang subbot iti biyag na. Ngarod, ti mangibain kanyak, ken dagiti saok iti daytoy managbasol, ken awanan pamati akapututan. Ibain tumet ti anak ti tao, inton umay iti dayag ni amana, akuyugen dagiti nasantuan nga angheles. San Marcos Kapitulo 9. Kinunana pay, laglagipen nyo daytoy. Adda sumagmamano kada kayo ditoy, asaan tupay amatay. Agingga amakita dati yaay ti pagaryan ti Diyos. Agraman ti amin apan nakabalin. kalpasan ti nem nga aldaw, inkuyog ni Jesus da Pedro, Santiago ken Juan ket simmang atda itinangato abantay. Sadyay, nagbalbaliw ti langa ni Jesus iti imatang da. Makapurar ti pudaw dagiti pagan-anay na, ket awan ti si asinuman ditoy lubong a makapapudaw kas iti kapudaw da. Pagamuan, nakita dagiti talo nga adalan da Elias ken Moises a makisasao ken Jesus. Nagsao ni Pedro ket kinunana ken Jesus. Maestro, nagsayaaten ti kaadda tayo ditoy. Mangbangon kami kitdi iti tallo a kalapaw. Maysa ti paraken ka, maysa ti paraken ni Moises, ket ti maysa paraken ni Elias. Kasta unay ngamin ti buteng dagiti adalan, ket saan nga amo ni Pedro ti tumutop asawen na. Nagparang ti ulep anang linong kadakwada, ket adanang ngegda atimek a naggapu iti ulep. Kinunana, daytoy ti anak ko adungdungwek. Dumngeg kayo kenkwana. Dinagdagos da nga inwaras ti panagkita da, ngem awanin sa bali a nakita da no dilaing ni Jesus. Iti sumalsalog da iti bantay, imbilin ni Jesus kadakwada, awan pangibagbagaan nyo iti naimatangan nyo. Ibagayon tulaeng daytoy, kalpasan ti panagungar ti anak ti tao. Tinungpal da day taabilin, nupay nagsisinaludsod da. Anya ti kayat asawen ti panagungar kadagiti natay? Inimtuod da kenkwana, apay ako na dagiti mamaestro iti linteg, a masapul nga umay nga umuna ni Elias? Insungbat ni Jesus, podno nga umay nga umuna ni Elias, tapno tarimaanen na amin abanag. Ngem apay anailanat iti nasantuan asurat, nga agsagaba iti napalalo ti anak ti tao, ket maumsinto. Ibagak kada kayo nga imayen ni Elias, ket inaramid dagiti tattao ti amin a kinay kayat da kenkwana, kas na isurat maipapan kenkwana. Idi agsublida iti ayan dagiti daddo mga adalan, nakita da tinakad-adu at tattao iti likmot da, ken sumagmamano ang mamaestro iti linteg a makisinsinupiat kadakwada. Apaman a nakita dagiti tattao a sumungad ni Jesus, naragsakan da, ket nagtataray da a kimablaaw kenkwana. Anya ti pagsusupyatan nyo? Sinaludsod ni Jesus, Maestro, kinunan ti maysa kadagiti tattao,
Inyeg ko ken katanak ko a lalaki, talinuganan ti dakes nga espiritu, ket saan a makasao. No sumro ti dakes nga espiritu, itoblak na tubing, aglabutab tingiwat na, agnariet ken sumkil ti intero a bagina. Kiniddaw ko kadagiti adala mapaksyatan dati dakes nga espiritu, ngem dita na baelan. Kinuna ni Jesus kadakwada, Tattao nga awanan pamati. Kasanupay kabayag ti kaaddak iti denayo. Kasanupay kabayag ti panaganos ko kada kayo. Yagyuman kanyak ta ubing. Inya si Degda ken kuana ti ubing. Apaman ang nakita ti dakes nga espiritu ni Jesus, pinagkuyagig na ti ubing. Napasag ti ubing iti daga, naggulgulagol nga aglablabutab tingiwat na. Kaano pa yakastoy ti maararamid ken kuana? Inimtuod ni Jesus iti ama ti ubing. Manipod pa'y idi ubing. Insungbat ti ama na. Masansan nga isugpa ti dakes nga espiritu iti apoy. Wano ilumus na iti danom, tapno patayan na. No kabaalam, pangaasim tatulungan na kami. Apay ako nam, no kabailam. Amin abanag, kabailan ti tao nga adda pamati na. Kinuna ni Jesus, Adda pamatik, ngem saan anay. dagos nga inikis ti ama. Unwam ti pagkurangan ti pamatik. Nadlaw ni Jesus dagiti tattao nga agdidinuron nga umasideg ken kuana. Binilin na ti dakes nga espiritu. Si kaatuleng ken umel nga espiritu. Pumanaw ka itoy nga ubing. Ket di mo subsublianen. Nagikis ti dakes nga espiritu. Pinagkisiw na ti ubing sa pimanaw. Kaslabangkayen ti ubing ket adu ti nagkuna. Natayan! Ngem inigaman ni Jesus ti ima ti ubing sana binangon. Timmakder ti ubing. Idi nakastreken ni Jesus iti balay. Sinaludsod a sililimed dagiti adalan na. Apay adimi napaksyat ti espiritu. Kararaglaeng ti makapaksyat iti dayta akita ti espiritu. Insungbat ni Jesus, ket awanen sa bali. Pimanaw da iti dayta a lugar ket limasat da ije Galilea. Kayat ni Jesus asaan a maamuan dagiti tattao ti ayan na. Agsipud ta isursuro na daytoy kadagiti adalan na. Mayawat to ti anak ti tao kadagiti mang papatay to kenkwana. Ngem agungar to iti maikatlo nga aldaw. Ngem saan a maawatan dagiti adalan na ti kaipapanan daytoy a panursuro na ket nagamakda nga agsaludsod kenkwana. Dimteng da ije Capernaum ket idi addadan iti balay, sinaludsod ni Jesus kadakwada. Anya ti nagsusupyatan nyo iti dalan? Ngem nagulimek da. Ta iti dalan nagsusupyatan da no si asino kadakwada ti kangrunaan. Nagtugaw ni Jesus. Inayaban na dagiti 10 ket 2 nga adalan sa nakinuna kadakwada. Ti agtarigagay nga iso ti umuna, masapol nga agpaudi, ket agserbi iti amin. Nangala iti maysa nga ubing ket pinagtakder na iti sangwanan da. Kalpasan na, sinaklot na sa nakinuna. Ti umawat iti maysa kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak. Siyak ti awaten na. Ket ti umawat kanyak, saan laeng asyak ti awaten na. No di pay ket tinangibaon kanyak. Maestro, kinuna ni Juan ken ni Jesus, nakita mi ti maysa a tao amang pakpaksyat kadagiti demonyo. Babaan iti panangaramat na itinagan mo. Pinaritan mi gaputa ditay met kadwa. Imbaga ni Jesus kadakwada, diyo parparitan. Taawan ti agaramid iti milagro, babaan iti panangaramat na itinagan ko. Sa kalpasan na, agsao kadagiti dakes abanag maipapan kanyak. Takadwa tayo ti siya sinuman adi bumusor kada tayo. Laglagi pa niyo, at ti siya sinuman amang painom kada kayo iti sa nga baso adanom, gaputa tao na kayo ni Kristo, awaten nanto nga awaten, tigong gunana. Ti siya sinuman apakaigapuan ti panagbasol ti maysa kadagitoy nga ubing amamati kanyak. Nasaysaya at kuma, numaigalot ti dakkel agilingan abato iti tenged na,
sa maitapwak iti taaw. Ngarod, no ti imam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, put them, nasaysaya at apukol ka asumrek iti biyag nga agnanayon, ngem ti addaan ka iti dua nga ima, ket mapan ka iti infierno nga ayan ti apoy adi maiddep. No ti sakam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, put them, nasaysaya at amay may sa ti sakam asumrek iti biyag nga agnanayon, ngem ti addaan ka iti dua asaka, ket maitapwak ka ijay infierno. No ti matam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, swatem, nasaysaya at abulding ka asumrek iti pagarian ti Diyos, ngem ti addaan ka iti dua mata, ket maitapwak ka ijay infierno. Sadyay, saan amatay dagiti igges nga agkaan kadakwada, ket ti apoy di met maiddep. Tatitunggal maysa, maguguran to iti apoy. Nasayaat ti asin, ngem no awanen ti apgad na, kasano ti panang paapgad yumanen. Maaddaan kayo kuma iti asin ti pan nakigayem, ket agkakapya kayo. San Marcos Kapitulo 10. Kalpasan ti papanaw ni Jesus iti dayta a lugar, napan ijay Judea, ket binallasiw na ti karayan Jordan. Adumanin at tao tinapan iti yan na, ket insuro na ida akas iti masansan nga aramiden na. Immasideg ken kuana iti sumagmamano a farisyo tapno suotenda. Sinaludsod da, Ibagaman, ipalubos ayat ti linteg nga isina ti lalaki ti asawa na? Simungbat ni Jesus, babaen ti may samit asaludsod. Anya kaditi imbilin ni Moises kada kayo? Insungbat da, Impalubos ni Moises ang mangisurat ti lalaki ti pakakitaan, iti panagsina sa napapanawen ti asawa na. Kinuna ni Jesus kadakwada, Insurat ni Moises daytoy alinteg nga agpaay kada kayo, gapo ta narigat kayo ang makasursuro. Ngem idi punganay, idi pinarswa ti Diyos daytoy alubong, na isao, inaramid ti Diyos ida alalaki ken babae, kas kuna tinasantuan asurat. Ket daytoy ti gapuna apanawan to ti lalaki dagiti naganak ken kuana, ket makitipon to iti asawa na. Agbalindanton amay maysa. Iti kasta, saan dan adwa, no di daket may maysa abagi. Ngarod, saan apagsinaan ti tao ti pinagtipon ti Diyos? idi nagsublida iti balay, pinalutpot dagiti adalan kenkuana daytoy abanag. Kinuna ni Jesus kadakwada, ti lalaki amang isina iti asawa na, ket kalpasan na, mangasawa iti sabali, makabasol iti pannakikamalala, ama ikaniwas iti umuna nga asawa na. Kastamet ti babae amang isina iti asawa na, sa makiasawa iti sabali, makabasol iti pannakikamalala. Adda tattao anang yeg kadagiti ubing ken Jesus, tapno ipatay na kumati ima na kadakwada, ngem pinaritan ida dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus ti inaramid dagiti adalan na, nakaunget ket kinunana kadakwada. Palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak. Diyo paritan ida, ta dagiti kas kadakwada ti agtagikwa iti pagarian ti Diyos. Laglagi pa niyo, at dinto makastrek iti pagarian ti Diyos, ti siya sino man adi umawat iti daytoy apagarian, akas iti panangawat ti maysa nga ubing. Kalpasan na, sinaklot na dagiti ubing ket impatay na ti ima na iti tunggal maysa kadakwada sana binendisyonan ida. Agrubrubuat ni Jesus a pumanaw sa jay iti adda maysa a lalaki a nagtaray a napan kenkuana. Nagparintumeng iti sangwanan na ket sinaludsod na, Naimbag ang maestro, anya ti aramidek tapno magunod ko ti biyag ngagnanayon? Kinuna ni Jesus, Apay nga awagan nak iti naimbag? Awan ti naimbag, no dilaeng ti Diyos. Ammom dagiti bilbilin. Di ka mamapatay. Di ka makikamalala.
Di ka agtakaw. Di ka agsaksi iti ulbod. Di ka agswitik. Agraem ka kadagiti naganakken ka. Maestro, Insong bat ti tao, manipod kinaubing ko tinungtungpal ko amin dagitoy abilbilin. minatmatan ni Jesus asi aayat ket kinunana ken kuana, Adda may sa apagkurangam. Inkaila ko ti amin asanikwam. Samo itad ti paglakwam kadagiti napanglaw. Ket addan to kinabaknang mo sa dilangit. Kalpasan na, umay ka, sumurot kanyak. idinangeg na daytoy, limiday ti rupa ti lalaki ket sila ladingit a pimmanaw agsipud tanabak ng unay. Inwaras ni Jesus ti panagkita na, sana kinuna kadagiti adalan na, Nagrigat kit din asumrek dagiti nabaknang iti pagarian ti Diyos. nasdaaw dagiti adalan gapo kadagitoy asa una, ngem intuloy ni Jesus tinagkuna, Anak ko, anyan a nagrigat ti sumrek iti pagarian ti Diyos. Nalaklaka ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom, ngem ti isuserrek ti baknang iti pagarian ti Diyos. ad-ad damanen ti siddaaw dagiti adalan, ket nagsisinaludsod da. Siya sino nga rudan ti maisalakan? Minatmatan ni Jesus ida sana kinuna, Saan ang maaramid ti tao daytoy? Ngem kabailan ti Diyos. Ta kabailan na nga aramiden ti Diyos dagiti amin abambanag. Adtoy, kinuna ni Pedro. binaybayan mi amin ket simurot kami ken ka. Kinuna ni Jesus kadakwada, Pudno dayta, ket ibagak kada kayo. Siya sino man amang panaw iti balay, wenno kakabsat, wenno naganak, wenno anak, wenno dagdagana gapo kanyak, ken iti naimbag adamag. Ad-adon to ti awaten na dito'y abiyag. Awaten nanto ti nasursurok pay ngem ginasgasot abalbalay. Kakabsat, naganak, anak ken dagdaga, agraman pan nakaidadanes. Ket iti mapasungad a panawen, awaten nanto ti biag nga agnanayon. Ngem ado dagiti umununa ita amaud udin to. Ket ado dagiti maud-udi ita nga umununan to. Addan idi da Jesus ken dagiti adalan na, iti dalan a sumangat ijay Jerusalem. Imununa ni Jesus ngem dagiti madandanagan nga adalan, ket sumarsarnumet dagiti sibubuteng at tao. Inyadayo manen ni Jesus dagiti 12 ket 2 adalan, sana sinarita dagiti mapasamak to ken kuana. Kinunana, Dengganyo, sumangat tayo ijay Jerusalem, ket mayawat to sadyay ti anak ti tao kadagiti panguluen a papadi, ken kadagiti mamaestro iti linteg. Ikaddeng danto ang mapapatay, sa danto yawat kadagiti hentil amangang angaw, mangtuptupra, mangsapsaplit, ken mangpapatay ken kuana. Ngem agungar to, kalpasan ti talungal daw. immasideg ni Jesus da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo, ket kinunada, Maestro, adda kumadawaten mi ken ka. Anya ti kayatyo nga ipaay ko kada kayo. Sinaludsod ni Jesus, Ipalubos mo kuma, nga inton agtugaw ka iti tronom ijay nadayag a pagarian, makitugaw kam tuken ka, ti maysa ti makanawan mo, ket ti sabali iti makanigid mo. indawat da. Diyo ammo ti dawdawaten niyo. Imbaga ni Jesus, Kabailan nyo kaditi uminom iti kopa a paginumak? Kabailan nyo aya ti mabunyagan, akas iti pan nakabunyag ko. When? Kabailan mi! Insungbat da, kinuna ni Jesus kadakwada, Kabailan nyo ti uminom iti kopa a paginumak, ken mabunyagan akas iti pan nakabunyag ko. Ngem awan ti karbengak amang pili, no siya sinunto ti agtugaw iti makannawan ko, wenno iti makannigid ko. Ti Diyos ti mangted kadagitoy, kadagiti nakaisaganaan na. nakapungtot dagiti 10 adalan kada Santiago ken Juan, idinadamag da daytoy. Isut gapuna nga inayaban ni Jesus dagiti 12 ket 2, ket kinunana,
Pagaammuyo adagiti maibilang nga agturay kadagiti hentil, adi penenda dagiti iturayanda. Ket dagiti pangulo da, adi penenda met dagitoy nga agturay. Ngem saan kumaakasta ti aramiden nyo? Ti agtarigagay nga agpangulo, masapol nga agserbi kada kayo amin. Ket ti agtarigagay nga iso ti kangrunaan, masapol nga iso ti adipen nyo. Tauray ti anak ti tao, saan nga imay apagserbihan. No diket, tapno agserbi, kaniyawat na tibiyag na apang subot kadagiti ado at tao. Dimteng ni Jesus ken dagiti adalan na, agraman dagiti adu at tao ijay Jericho. Idi a pumampanaw da sadyay, adda nga agtugtugaw iti igid ti dalan ti maysa nga agpalpalama ni Bartimeo a bulsek nga anak ni Timeo. Apaman ang nangegna nga adda ni Jesus at taga Nazaret, impukaw na. Jesus nga anak ni David, kasyanak ka di. Adu kadagiti tattao tinagungit ken kuana, ket imbagada nga agulimek, ngem inyat adda na ket diti nang ipukaw. Anak ni David, kasyanak ka di. Nagsardeng ni Jesus. Ayaban nyo man ditoy. Kinunana, inayabanda nga rod ti bulsek. Agragsak ka. Kinunada ken kuana. Tumakder ka. Tapaay-ayaban na ka. Inwarsi ni Bartimeo ti kagayna, ti makder adagos ket imasideg ken ni Jesus. Anya ti kayat mo nga aramideg ken ka? Sinaludsod ni Jesus. Maestro, makakita ako ma. Insungbat ti bulsek. Inkan. Kinuna ni Jesus. Pinaimbag na ka ti pamatim. Nakakita adagos ti bulsek ket simurot ken ni Jesus. San Marcos Kapitulo 11. Idi sumungsungad da ijay Jerusalem, ket addadan ijay Bantay Olivo, itinagbaitan dagiti ili a Betfage ken Betania, pinauna ni Jesus dagiti dua nga adalan na. Imbilin na. In kayo iti masungad a baryo. Apaman a makadanon kayo sa jay, masarakan yun to ti sigagalot nga urbon ti asno, adipay nasaksakayan. Warwaran nyo, katiyagyo ditoy. No addag sa ludsod kada kayo, no apay awarwaran nyo ti urbon, ibagayo ken kuana. Ti apo, masapol na apagsakayan. Paisublinan tumetlaeng adagos. Napanda nga rod ket nasarakan da ti maysa nga urbon ti asno, nga adda iti kalsada, ken sigagalot iti ridaw ti maysa a balay. Idi warwarwaran dati urbon, sinaludsod kadakwada ti sumagmamano at tao ngagtaktakder sa diyay. Apay, awarwaran nyo ti urbon? Imbaga dagiti adalan na ti imbilin ni Jesus kadakwada, ket pinalubusan ida dagiti tattao. Impanda ti urbon itiyan ni Jesus. Inikkat da dagiti kagayda, ket inyap-ap da iti bukot ti urbon sa nagsakay ni Jesus. Adu at tao tinangyaplag kadagiti kagayda iti dalan. Nangalamit dagiti daduma kadagiti narukbos asang sanga, nga adda iti taltalon ket inyaplag da iti dalan. Malaydayaw ti Diyos! Impukpukaw dagiti tattao a magmagna iti sangwanan ni Jesus, ken dagiti adda iti likodan na. Bendisyonan ko ti Diyos ti umay itinagan ti Apo. Bendisyonan ko ti Diyos ti umay apagarian ni ama tayo a David. Madaydayaw ti Diyos. Simrek ni Jesus ijay Jerusalem. Napan iti templo ket kinita na dagiti amin nga adda iti aglawlaw. Ngem gapu tamo malemen, napan ijay Betania agraman dagiti 10 ket 2 nga adalan. Iti sumuno nga aldaw, idi agsubsublida ang nagapo ijay Betania, nabisinan ni Jesus. Nakita na iti adayo tinarukbos a kayo nga igos. Inasitgan na ti kayo baring no adda masarakan na abunga. Ngem pasigmet abulong tinakita na, agsipod tasan pay idi a panagbubunga ti igos. Manipod ita, kinuna ni Jesus iti kayo. Di kanto agbungan.
Nangeg dagiti adalan na ti sinauna. Idi dumteng da iti Jerusalem, napan ni Jesus iti templo. Pinapanaw na dagiti agtagtagilako ken aggatgatang iti uneg ti templo. Binalintuag na dagiti lamisaan dagiti agsuksukat iti kwarta, kasta met dagiti tugaw dagiti aglaklakaw iti kalapati. Pinaritan na pay ti si asinuman nga daawit na alumasat iti paraangan ti templo. Kalpasan na, insuro na dagiti tattao. Nailanad iti nasantuan asurat ako na ti Diyos. Managanan to ti balay ko iti balay a pagkararagan nga agpaay kadagiti amin at tattao. Ngam pinagbalin nyo arukib dagiti tulisan. Nadamag dagiti pangulwen a papadi ken dagiti mamaestro iti linteg daytoy a pasamak. Ngarod, impampamuspusan da ti panangpapatay da ken ni Jesus. Nagbuteng da ken kuana, agsipod ta nagsidsiddaawan dagiti amin a tao ti panursuro na. Idi sumipngeten, pimmanaw ni Jesus iti syudad agraman dagiti adalan na. Iti agsapa, idi magmagnada iti dalan, nakita dati kayo nga igos anagangon agraman dagiti ramot na. Nalagip ni Pedro ti pannakailunod ti kayo. Maestro, kinunana ken ni Jesus, kitaam nagangon ti igos nga inlunod mo idi kalman. Insungbat ni Jesus kadakwada, laglagipan nyo daytoy. No adda pamatiyo iti Diyos, mabalin nyo ako na iti daytoy abantay. Umalis ka ditoy, kat tumpuak ka ijay baybay. No saan kayo lakit nga agdwa-dwa, ngem patyan nyo a matungpalto ti kunayo, maaramid to kada kayo. Gapo iti daytoy, ibagak kada kayo. Tunggal agkararag kayo, ket addadawaten nyo. Patsin nyo anaawat yon, ket maited to ti anyaman adawaten nyo. Tunggal tumakder kayo nga agkararag, pakawanin nyo ti siya sinuman anakabasol kada kayo, tapno pakawanin tumet ni Amayo sa dilangit dagiti basbaselyo. Nagsublida manen ijay Jerusalem. Idi agpagpagna ni Jesus iti uneg ti templo, inasitgan dagiti pangulwen a papadi, dagiti mamaestro iti linteg ken dagiti panglakayen. Sinaludsod da ken kuana, anya ti kalintegam a mga ramid kadagitoy? Siya sino tinangtedken ka, iti turay a mga ramid kadagitoy? Insungbat ni Jesus, adda sa ludsodek kada kayo, ket no masungpatan dak, ibagak met, no siya sino tinangted iti kalintegak nga agaramid kadagitoy. Ibagayo man, naggapuan ti turay ni Juan amang bunyag, naggapo iti Diyos, wenno iti tao. Nagsisinnaludsod da, anya ti isungbat tayo? No kuna tayo ang nagapo iti Diyos, kunanan to, apay nga rod, adi kay namati ka ni Juan. Ngam no kuna tayo ang nagapo iti tao, nagbuteng da kadagiti tattao, tabigbigen ni Juan a maysa a profeta. Iti kasta, insungbat da ken Jesus, di mi amo. Jakmet nga rod ibaga kada kayo, no anya ti kalintegak nga agaramid kadagitoy. Kinuna ni Jesus. San Marcos Kapitulo 12. Inrugi ni Jesus tinagsao kadakwada, babaen kadagiti pangarig. Adda idi may sa tao a nagmula iti adu nga ubas. Inaladan na ti kaubasan. Nangaramid iti pagpespesan iti ubas, sa nang ipatakder iti torre a pagwanawanan. Kalpasan na, impaabang na ti kaubasan kadagiti makitaltalon sa nagbiyahe iti sabali adaga. Idi dumteng ti panagbuburas iti ubas, imbaon na ti maysa nga adipen na, amapan kadagiti makitaltalon, tapno alaan na ti bingay na. Ngem tiniliw dagiti makitaltalon tinaibaon, kinabkabilda, ket pinagawid da nga ima-ima. Sabali manen nga adipen ti imbaon ti akin kokwa iti kaubasan, ket minalo dagiti makitaltalon ti ulo na, sada pinapabainan. Nang ibaon manen iti sabali nga adipen,
ket pinatay da. Kasta tinamay anda kadagiti adupay ana ibaon. Pinangpang urda dagiti daduma, ket pinatay da dagiti sa bali. Maysan tinatda ama ibaon na. Iso ti dungdungwen na nga anak a lalaki. Kamaudyanan na. Imbaon na kadakwada ta kinunana. Awan dwa-dwa ara emendanto ti anak ko. Ngem kinuna dagiti makitaltalon iti maysa ken maysa kadakwada. Daytoyen ti agtawid. Umay kayo, tapapatayin tayo. Ket kukwatay ton titawiden na. Tiniliw da ti anak, ket pinatay da, sada imbeleng ti bangkay na itiruar ti kaubasan. Anyan to nga rod ti aramiden ti akin kukwa iti kaubasan. Sinaludsod ni Jesus. Mapan nanto papatayon dagiti atat tao. Ket ipasublat nanto ti kaubasan kadagiti sabali a makitaltalon. Nabasayo kadin daytoy apaset ti nasantuan a surat. Ti bato nga imbeleng dagiti agipat patakder, nagbalin akang runaan a bato. Inaramid daytoy ti Apo. Ket anyan anakaskas daaw iti imatang tayo. Pinadas dagiti pangulwen dagiti Hudyo apatiliw ni Jesus gaputan awatan da asinaona daytoy apangarig a maibusor kadakwada. Ngem agsipod ta nagbuteng da kadagiti adu at tao, binaybayan da ni Jesus ket pinanawan da. Naibaon ken Jesus ti sumagmamano a Fariseo ken Herodiano tapno palabogan da babaen kadagiti saludsod da. Napanda ken kuana ket kinunada. Maestro, amumi asaan ka nga agul-ulbod. Di mo ikankano no anya ti pampanunuten dagiti tattao agsipod tawan ti idumdumam. No di kat isurong kadakwada ti pudno a pagayatan ti Dios. Ibagaman nga rod kada kami no maisalungasing itilinteg ti panagbayad iti buwis iti emperador. Agbayad kami kadiwen no saan. Ngem nadlaw ni Jesus ti sikap da ket kinunana. Apay asuuten dak, ikandak man iti bagi ti pirak takitaek. Inikanda iti bagi ti pirak. Siya sino ti akin ladawan, ken akin nagan iti daytoy? Sinaludsod ni Jesus. Ti emperador. Insungbat da. Ited yung nga rod iti emperador, dagiti kukwa ti emperador. Kinuna ni Jesus. Ited yung met iti Diyos, dagiti kukwa ti Diyos. Ket nagsiddaaw da ken kuana. Napan ken ni Jesus ti sumagmamano kadagiti sadusyo. Saan amamati dagiti sadusyo nga agungar dagiti natay. Kinunada. Maestro, insurat ni Moises daytoy alinteg kada tayo. Numatay ti maysa a lalaki, ket mapanawan na ti asawa na nga awan anak da. Rebeng ti kapsat na nga asawaen ti balo, tapno aganak da iti pannakaanak daydi nagawan. Adda idi pito nga kakabsat a lalaki. Nangasawa ti nauna, ngem natay nga awan putot na. Inasawa nga rod ti may kadwa ti balo, ngem natay met nga awan putot na. Kastamet laeng tinaaramid iti maikatlo, ken kadagiti sumarsaruno a kakabsat na. Nagsasaruno dagitoy pito nga kakabsat a nangasawa iti babayi, ket natay da nga awanan anak. Kamaudyanan na, natay met ti babayi. Ngarod. Sinaludsod da. Inton agungar da iti aldaw ti panagungar. Siya sinon to ti akin asawa iti babayi, idinto ta inasawa mo't amin dagiti pito nga agkakabsat. Insungbat ni Jesus. Agbiddot kayo. Ammo yun no apay? Gaputa diyo ammo tinasantuan asurat wenno ti pannakabalin ti Diyos. Taintun agungar dagiti natay, di danto aga-asawa. Takasla danto kadagiti angheles sa dilangit. No maipapan iti pannakapagungar dagiti natay, diyo aya nabasa iti libro ni Moises, ti maipapan iti sumsumged akayo? Naisurat a kinuna ti Diyos ken ni Moises. Siak ti Diyos ni Abraham,
ti Diyos ni Isaac, ken ti Diyos ni Jacob. Kaya't naasawen nga iso ti Diyos dagiti si bibiyag, saan a Diyos dagiti natay. Agbiddot kayo iti napalalo. Nangeg ti maysa a maestro itilinteg ti panagsusupyat da. Nakita na anapintas ti sungbat ni Jesus kadagiti sadusyo ket immasideg kenkwana. Anya kaditi kang runaan kadagiti bilbilin? Sinaludsod na. Insungbat ni Jesus, Daytoy ti kang runaan abilin. Denggem Israel. Ti Apo a Diyos tayo, isulaeng ti Apo. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom, iti amin a kararuam, iti amin a panunot mo, ken iti amin a pigsam. Ti maikadwa a kang runaan abilin, isu daytoy. Ayatem ti padam a tao akas iti bagim. Awanen ti bilin anang nangruna ngem dagitoy. kinuna ti maestro itilinteg. Agpayso dayta maestro, pudno ti kunam at ti apo laeng ti Diyos, ket awan sa bali a Diyos, no di iso. Ket masapol at ti tao, ayaten na ti Diyos iti amin a puso, iti amin a panunot, ken iti amin a pigsana. Ket masapol nga ayaten na ti pada na a tao, akas iti panagayat na iti bagina. Naimimbag nga adayo atong palen dagitoy dua abilin, ngem ti mangidaton iti Diyos kadagiti animal, ken kadagiti daddumapay a sakripisyo iti altar. Nadlaw ni Jesus asimungbat asisisirib ti maestro itilinteg, isot gapuna a kinunana kenkwana. Saan ka nga adayo iti pagarian ti Diyos? Kalpasan daytoy, awanin ti nakaitured nga agsaludsod ken Jesus. Kabayatan ti panangisuro ni Jesus iti templo, sinaludsod na daytoy. Apay ako na dagiti mamaestro itilinteg ati Kristo, ket agtaod iti kapututan ni David. Kinuna ni David metlaeng, babaen iti paltiing ti Espiritu Santo, kinuna ti Apo iti Apok, agtugaw ka dito'y makanawan ko, agingga ang maparmek mo dagiti kabusor mo, ket addada iti babaem. No Apo kuna ni David kenkwana, kasano nga rod ti panagtaod ti Kristo iti kapututan ni David? Siraragsak dagiti adu at tao ang nagdengeg ken ni Jesus. Bayat di panangisursuro na kadakwada, kinunana, Annadan nyo dagiti mamaestro itilinteg. Magustuhan dati magna asikakawes iti nagayad, ken makablaawan asiraraem iti publiko. Piliyen da dagiti kang runaan atugaw kadagiti sinagoga, ken katanokan a lugar iti fiestaan. Gundawayan da dagiti balo a babae, ket takawin da dagiti sanikwada, sada ipakpakita ti atiddog a panagkararagda. Nadagdag sento ti dusada. Idi agtugtugaw ni Jesus iti asideg ti pagitintinagan iti daton iti templo, pinalpaliw na ti panagipisok dagiti tattao iti kwartada, adu ababak nang tinagitinag iti nawadwad a kwarta. Adda balo a babae a napanglaw anang itinag iti dua a siping. Inayaban ni Jesus dagiti adalan na. Kinunana, Ibagak kada kayo. Ad-ado ti intinag tinapanglaw a balo iti pagitintinagan iti daton, ngem ti intinag dagiti dadduma. Ta intinag da dagiti sobra ti kinabaknang da. Ngem ti balo, numan pay napanglaw, inted na ti kakaisuna nga addaken kuana. Inted na ti amin a mabalin na apagbiag. San Marcos Kapitulo 13. Idi pumampanaw ni Jesus iti templo, maysa kadagiti adalan na tinagkuna kenkwana. Maestro, kitaem, nagpipintas kit din dagiti bato ken dagiti patakder. Makitam dagiti dadakkel a patakder? Insungbat ni Jesus, Awan to ti uray may sa abato ditoy amabati iti yan na. Marpadan to amin.
Idi agtugtugaw ni Jesus ije bantay olibo a kasumbangir ti templo, sililimed anapan ken kuana da Pedro, Santiago, Juan ken Andres. Ibagaman kada kami no kaanon to ang mapasamak daytoy. Insaludsod da ken kuana. Anyan to ti mapasamak a pakakitaan adimtengen ti tiyempo apan nakatungpal amin dagitoy. Imbalaag ni Jesus, Agannad kayo. Diyo ipalubos nga adda mga lilaw kada kayo. Adun to ti umay, ket aramaten da tinagan ko akun kunada. Siya ti Kristo, ket adun to ti allilawen da. Di kay agdanag inton mangegyo ti arimbangaw ti gubat, ken damdamag maipapan kadagiti dadduma agubgubat iti adayo. Masapol a mapasamak dagitoy. Ngem di da kayat asawen, adimtengen ti panungpalan. Aggugubat to dagiti nasyon, kastamet dagiti pagpagarian, at danto ginggined kadagiti na duma-duma a lugar. Umay to ti bisin, pangrugyan laeng dagitoy ti panagsagaba, akas iti panagpasikal ti agpasngay. Agannad kayo, tiliwen, ken idarum da kayto. Saplitan da kayto iti uneg dagiti sinagoga. Maisak lang kayto kadagiti agtuturay ken ar-ari gapo kanyak. Tapno paneknekan nyo kadakwada tinaimbag adamag. Ngem sakbay adumteng ti panungpalan. Masapol a maikasaba tinaimbag adamag kadagiti amin at tao. Numatiliw ken maidarum kayo. Saan nyo apakadanagan no anyan to ti sawen nyo? Maipaltiing kada kayo iti dayta akan ito. Tadagiti isauyon to, saan nga agtaod kada kayo no diket iti Espiritu Santo. Dagiti tattao, papapatay danto dagiti mismo akakabsat da. Ket kastan tumet ti aramiden dagiti amma kadagiti anak da. Dagiti anak, busuren danto dagiti naganak kadakwada, ket papapatay danto ida. Guraen da kayto dagiti amin at tao gapo kanyak. Ngem maisalakan to, ti siya sinuman ang makaibtor, agingga iti panungpalan. Makita yun to, di nakabutbuteng amang dadael nga adda iti dirumbeng apagsaadan na. Maawatan kumati agbasa ti kaipapananday toy. No agnaed kayo ijay Judea iti dayta a tiyempo. Masapol ako mamang kayo kadagiti bambantay. Umulog adagos ti adda iti tuktok ti balay. Ket saanen asumrek iti balay na amangala iti mabalin na nga itugot. Ti adda iti taltalon, saanen nga agawid amangala iti kagay na. Kadagita nga aldaw, kakaasin to dagiti masikok ken dagiti agpaspasuso. Ikarkararagyo iti Diyos, asaan kuma mapasamak dagitoy iti tiyempo tinepnep. Tatirigat kadagitangal daw, saan pa'y anapaspasamak, manipod pan nakaparswa ti lubong. Dintumet masunutanen iti uray kaanuman. Ngem pinabasit ti Apo ti bilang dagitangal daw. Tano saan? Awan kumati tao a makalasat. Ngem gapo kadagiti pinili na. Kinisayan na ti bilang dagita nga aldaw. Daytoy ti gapo na ano adda agkuna. Kitaan nyo, adda ditoy ni Kristo. Wenno kitaan nyo, adda sadyay. Diyo patpatyen. Taag parang to dagiti sinan Kristo ken dagiti sinan profeta. Ket agipakita danto kadagiti pagilasinan ken datdatlag tapno yaw awanda dagiti pinili ti Dios. Agannad kayo. Ipakaammokon kada kayo amin dagitoy sakbay a mapasamak da. Kadagitangal daw. Kalpasan ti panawen ti rigat. Agsipnget to ti init. Dinto agranyag ti bulan. Agtinnag to dagiti bituen. Ket dinto agsusurot ti ornos dagiti pan nakabalin iti tangatang.
Kalpasan na. Agparang to ti anak ti tao iti rabaw ti ulep nga umay anapnuan iti pan nakabalin ken dayag. Ibaon nanto dagiti angheles amapan kadagiti upat asuli ti daga. Tapno ummungen danto dagiti tattao a pinili ti Dios. Manipod iti amin apaset ti lubong. Adalen nyo ti sursuro a maadaw iti kayo nga igos. No aguggot ken agrosingen dagiti bulong na. Amuyo nga agbaliwen ti panawen. Kastamet nga inton makitayo a mapasamak dagitoy. Amuyo nga asidegen ket dandanin mangrugi. Laglagipen nyo a mapasamak to amin dagitoy. Sakbay amatay dagiti amin atat tao iti daytoy akapututan. Mapukaw to ti langit ken ti daga. Ngem pulos adin tumapukaw dagiti sao. Ngem no maipapan iti yaay day tangaal daw wenno oras. Awan ti makaammo. Saan nga ammo dagiti angheles sa dilangit wenno ti anak. Tilaeng ama ti makaammo. Agannat kayo, agsagana kayo. Tadiyo ammo no kaano adumteng dayta a tiyempo. Mayarig daytoy iti maysa a tao nga agbiyahe iti adayo a lugar. Sakbay a pumanaw, italag na ti balay na kadagiti adipen na. Ikan na ti tunggal maysa iti pagrepengan, ket bilinen na nga agridam ti agaywan iti ruangan. Agridam kayo nga rod, tadiyo ammo no kaano ti isasangpet ti akimbalay. Mabalin nga iti sardam, wenno iti tenga ti rabii, wenno iti parbangon, wenno iti agsapa. Wen, agsagana kayo, amangan no sumangpet akelaat, ket madanunan na kayo amat maturog. Ti ibagak kada kayo, isaokmet kadagiti amin atat tao. Agsagana kayo. San Marcos Kapitulo 14. Dua pay nga aldaw, dumtengin ti Paskwa ken ti fiesta ti tinapay nga awan libadora na. Agsapsapul dagiti pangulwen a papadi ken mamaestro iti linteg iti nalimed a panang tiliw ken panang papatay da ken ni Jesus. Dita iranrana iti fiesta, amanga nurumswa tiriribok. Kinunada. Adda idi ni Jesus iti Betanya iti balay ni Simon nga agkukutel. Idi madama amang mangan, dimteng ti maysa a babae a nakaigem iti sanga botelya a nardo, maysa a nangina a bangbanglo. Binuong na ti botelya sa naimbukbok ti bangbanglo iti ulo ni Jesus. Nakapungtot ti sumagmamano at tao nga adda sadyay, ket kinunada iti maysa ken maysa. Apay sinayang na ti bangbanglo. Nailako kuma iti nasurok at talugasot a dinaryo a maited kadagiti na panglaw. Kasta unay ti panang babalaw da iti babae. Ngem kinuna ni Jesus. Baybayan nyo. Apay ababalawin nyo. Nasaya at unay ti impaay na kanyak. Kan kanayon nga adda dagiti na panglaw iti dennayo. Ket uray anya akan ito, matulungan nyo ida. Ngem saan akan kanayon nga addaak iti arpadyo. Inaramid na ti kabailan na. Sinapsapuan nantoy bagik a maisagana iti pan nakaitanem. Kinapudno na, kunak kada kayo. Sa dinuman iti entero alubong apakaikas kasabaan to tinaimbag adamag. Masarsaritan to ti inaramid daytoy a babae, apakalaglagipan ken kuana. Maysa ni Judas Iscariote kadagiti 10 ket 2 nga adalan. Napan kadagiti pangulwen a papadi tapno mangitulag ayawat ni Jesus kadakwada. Naragsa kanda a nakangeg iti imbagana ket inkarida nga ikan iti kwarta. Isot gapuna a binirbiro ken ni Judas ti gundaway na amang lipot ken ni Jesus. Umuna idi nga aldaw ti fiesta ti tinapay nga awan libadora na ket maidaton dagiti urbon a karnero nga agpaay iti Paskwa. Sinaludsod dagiti adalan ni Jesus. Sa dino ti kayat mo a pangisaganaan mi, iti pangrabiim iti Paskwa? Imbaon ni Jesus ti dua kadagiti adalan na.
Kinunana, In kayo ijay syudad. Ket masabat yun to ti may sa atao ang nakaawit iti sanga karamba adanom. Suruten yu iti balay aserkan na. Ket kunain yun to iti aking balay. Kuna ti maestro, sa dino ti kwarto apanganan minto, kadagiti adalan iti pangrabi iti Paskwa. Ipakita nanto kada kayo ti maysa analawa a kwarto nga aking ngato, na isagana, ken addaan kadagiti masapsapol. Sadyay ti pangisaganaan nyo iti pangrabi itayo. pimmanaw dagiti adalan na, napanda iti syudad, ket nasarakan da amin kas imbaga ni Jesus, ket insagana dati pangrabii a pangrambak iti Paskwa. Idi rumabiin, dimteng sadyay ni Jesus ket dagiti 10 ket 2 nga adalan na. Kabayatan ti pananganda, kinuna ni Jesus. Ibagak kada kayo ti pudno. Maysa kada kayo a makilanglang lang kanyak ita, ti manglipot to kanyak. Nagliday dagiti adalan na, ket maysa-maysa tinagsaludsod ken kuana. Siyak kadiday takon kunam? Insungbat ni Jesus, Maysa kada kayo asa nga 10 ket 2 a makisawsawsaw kanyak iti tinapay iti malakong ko. Matay to ti anak ti tao, kas na isurat maipapan ken kuana. Ngem kaasin tupay ti manglipot iti anak ti tao. Na imimbag pay kuma, asaan anayan anak dayta a tao. idi mangmanganda, nangala ni Jesus iti tinapay, ket kalpasan ti panagyaman na iti Diyos, pinisi na sa nainted kadagiti adalan na. Alaan nyo, ket kaninyo, daytoy ti bagik. Kinunana, nangala ni Jesus iti kopa, nagyaman iti Diyos sa nainyawat kadakwada, ket iminom da amin. Kinunana kadakwada, Daytoy ti darak a mamatalged iti tulag ti Diyos. Ti darak a maiparukpok nga agpaay iti adu at tao. Kinapudno na kunak kada kayo. Jakto uminumen iti arak ti ubas, agingga iti daytangal daw nga uminumak iti baro atubog ti ubas, iti pagarian ti Diyos. kalpasan na, nagkantada iti maysa nga himno, sa darimwar anapan iti bantay olivo. Kinuna ni Jesus kadakwada, Dakay amin, panawan dakto, takuna tinasantuan asurat. Patayin to ti Diyos ti agpaspastor, ket mawarawaran to dagiti karnero. Ngem kalpasan ti pan nakapagungar ko, umun unaak to, ngem da kayo amapan ijay Galilea. Uray pumanaw danto amin. insungbat ni Pedro, Di kanto panawan. kinuna ni Jesus kenkwana, Laglagi pam daytoy. Sakbay ti maikadwa a panagtaraok ti kawitan iti daytoy arabii. Namitlunton nga imbagam, at dinak am mo. Uray no matayak a mairaman ken ka. si papasnek nga insungbat ni Pedro, Pulos adi kanto paglikudan. kasta met ti kinuna dagiti dadduma nga adalan. Dimteng ni Jesus ken dagiti adalan na, iti maysa adiso a managan Getsemani. Kinuna na kadakwada, Agtugaw kayo ditoy, bayat ti panagkararag ko. inkuyog na da Pedro, Santiago ken Juan, nagdanag ken nariribukan. Arig na amatayak, gapo iti nakaro aladingit. Kinunana kadakwada, Agbati kayo ditoy, ket agbantay kayo. imadayo basit sa nagpakleb iti daga, ket inkararag na ano mabalin kuma, maliklikan na dayta nga oras ti panagsagaba. Ama, Indawat na, Ama, numabalin ko ma. Ilisinak iti daytoy kopa ti panagsagaba. Ngem saan ati pagayatak ti maaramid. Nudiket ti pagayatam. idi nagsubli ni Jesus, nadanon na amat maturog dagiti tallo nga adalan. Simon, Kinunana ken ni Pedro, matmaturog ka kadi. Di ka ayam makapagpuyat iti maysa nga oras. kinunana kadakwada, Agpuot ken agkararag kayo, tapno saan kayo amat nag iti sulisog.
Natudyo ti Espiritu, ngem nakapoy ti lasag. Immadayo manen ni Jesus ket nagkararag. Inulit na ti dawat na. Nagsubli manen kadagiti adalan ket nadanon na ida ang nakaturog ta makaturturog dalaunay. Di daam mo no anya ti ibagada kenkwana. Idi kapamitlo ni Jesus ti agsubli, kinunana kadakwada. Anya? Matmaturog ken agin inana kayo pailaeng? Husto daytan, dimtengen ti oras. Kitaan nyo, mayawatan ti anak ti tao kadagiti managpasul. Bumangon kayo, taintayon. Kitaan nyo, adtuyen ti manglipot kanyak. Agsa sa upay laeng ni Jesus idi sumangpet ni Judas, may sa kadagiti sangapulo ket dua nga adalan. Kimuyog ken kuana dagiti adu at tao, ang nagtagikampilan ken nagtagipangor. Imbaon ida dagiti pangulwen a papadi, dagiti mamaestro iti linteg, ken dagiti panglakayen. Sakbay iti papanda, inted ti manglipot daytoy a pagilasinan kadagiti kimuyog ken kuana. Dayjay agakak, isu ti sapsapulin nyo, tiliwan ken ipanaw yo ket gwardyaan nyo anaimbag. Immasideg adagos ni Judas ken ni Jesus. Maestro, kinunana sana inagkan itinamin adu. Tiniliw da ni Jesus ket tiningel da analaing. Ngim inasot ti maysa kadagiti agtaktakder sa jay ti buneng na sana tinagbat ti adipen ti kangatuan apadi ket napingasan ti lapayag na. Nagsao ni Jesus ket kinunana kadakwada. Tulisanak aya, ta nagtagikampilan ken nagtagipang-ur kayo nga umay mang tiliw kanyak. Inaldaw ang nakipulpula-pulak kada kayo, ken nangisursuruak ijay templo, ket didak tiniliw. Ngem masapul amatungpal tinasantuan asurat. Nagtataray amin dagiti adalan, ket binaybayanda ni Jesus. Sumursurot ken ni Jesus ti maysa nga agtutubo a lalaki, anaka kagaylaeng iti linen a lupot. Tiniliw da, ngem nakalapsot iti kagay na, ket timaray a lamo-lamo. Impanda ni Jesus iti balay ti kangatuan apadi, ang naguurnongan dagiti pangulwen a papadi. Dagiti panglakayen ken dagiti mamaestro iti linteg. Simurot ni Pedro nga adda a sumarsaruno iti adayo. Simrek iti paraangan ti balay ti kangatuan apadi ket sadyay, nakitugaw kadagiti gwardya ken nakiinudo. Nagbirbirok dagiti pangulwen a papadi ken ti entero a Sanhedrin, kadagiti pamaneknek a maibusor ken Jesus, tapno papapatay da, ngem awan tinasarakan da. Adu tinagsao iti ulbod a may kontra ken kuana, ngem saan a nagtutunos dagiti pamaneknek da. Timmakder ti sumagmamano a lalaki, ket kastoy ti ulbod a pamaneknek nga imbagada. Nangigmi ngayon sa una, rebalto daytoy a templo a binangon dagiti tattao, ket yuneg ti talungal daw, mangbangon akto iti sabali asaan nga aramid ti tao. Uray isuda, kaskas di asaan a nagtutunos dagiti pamaneknek da. Timmakder ti kangatuan apadi iti sangwanan da. Awan aya ti maisungbat mo kadagiti pagpabasol dagitoy at tao? Sinaludsod na ken ni Jesus. Ngem nagulimek ni Jesus, ket saan asimungbat. Sika kadi ti Kristo nga anak ti nasantuan na Dios? Sinaludsod manen ti kangatuan apadi. Wen, siya. Insungbat ni Jesus. Makita yun to ti anak ti tao as itutugaw iti makannawan ti man nakabalin amin. Makita yun to nga umay kadagiti ulep ti langit. Rinayab ti kangatuan apadi ti kagayna. Anya payla ti pakasapulan tayo kadagiti saksi. Kinunana. Nangagyon dagiti sa una ang maikaniwas iti Diyos. Anya ti pangedengyo? Sangsang kamaysa ti pangedengda. Nakabasol ni Jesus ket masapul a mapapatay. Sumagmamano kadakwada tinang tupra-tupra ken Jesus, ket inabunganda ti rupa na sada dinanog-danog. Pugtuan man no siya sino tinang disnog ken ka? Kinunada, kalpasan na, innala dagiti gwardya sada ginagara iti tungpa. At dapayla ni Pedro iti paraangan iti umasidig ti maysa babae nga adipen ti kangatuan apadi. Idi makita na ni Pedro nga agin inudo, miningmingan na sana kinuna.
Uray sika, nakikadkadwa kamet ken ni Jesus at taga Nazaret. Jak ammo ken jak maawatan ti ibagbagam. Inlibak ni Pedro, ket rimwar ang nagturong iti ruangan, apag isumet ang nagtaraok ti maysa akawitan. Nakita manen sa jay ti babae nga adipen, ket inulit na kadagiti adda sa jay. May sa kadakwada daytoy a lalaki. Ngem naglibak manen ni Pedro, iti saan ang mabayag? Kinunamit kenkwana dagiti adda sa jay. Saan mo amalibak amay saka kadakwada, tataga Galilea kamet? Uray do saan nak ti Dios no saan apudno ti ibagbagak. Insapata ni Pedro, jak am mo day tatao nga ibagbagayo. Pagamuan, nagtaraok manen ti kawitan ket nalagip ni Pedro ti kinuna ni Jesus kenkwana. Sakbay ti maikadwa a panagtaraok ti kawitan. Namitlunton nga imbagam, at dinak am mo. Ket naganugog, gapu iti ladingit na. San Marcos Kapitulo 15. Idi bumigaten, nagmimiting dagiti pangulwen a papadi, agraman dagiti panglakayen, dagiti mamaestro iti linteg, ken amin akamkameng ti Sanhedrin. Tinulag da no anya ti aramiden da. Pinungo da ni Jesus sa daimpan ken ni Pilato. Si kakadi, ti ari dagiti Hudyo? Sinaludsod kenkwana ni Pilato. Nasa umon. Insungbat ni Jesus. Adu timpabasol kenkwana dagiti pangulwen a papadi. Awan kadi, ti besungbat mo? Sinaludsod manen ni Pilato. Denggem, dagiti nakadado nga ipagpabasol taken ka. Ngem saan manen at simungbat ni Jesus, ket nasdaon ni Pilato. Tunggal fiesta ti Paskwa, kadawyan ni Pilato awayawayaan na ti si asinuman abalod adawaten dagiti tattao. Iti dayta at tiyempo, adda lalaki nga agnagan Barabas, as ibabalod akadwana dagiti immalsa a nakapapatay bayat tiriribo. Idi naguumong dagiti tattao iti sangwanan ni Pilato, dinawat da nga ipaay na kumakadakwada, ti aramiden na iti tunggal fiesta. Kayat yu, away-awayaak kada kayo ti ari dagiti Hudyo? Sinaludsod ni Pilato, amuna ngamin agapu iti apal dagiti pangulwen a papadi, inyawat da kenkwana ni Jesus. Ngem sinugsugan dagiti pangulwen a papadi, dagiti tattao tapno dawaten da ani Barabas laingin ti wayawayaan da kadakwada. Nagsaumanin ni Pilato kadagiti tattao. Anya nga rod, ti kayat yung aramiden, iti kunkunayo nga ari dagiti Hudyo. Dinamag na. Ilansang iti cross. Impukaw da. Anya kadi, di basol na? Kinuna ni Pilato. Ilansang iti cross. Inyad addada ket di nga ipukaw. Gaputa kayat ni Pilato a pagustuhan dagiti tattao, winayawayaan na ni Barabas. Kalpasan na, pinasaplit na ni Jesus sa nainyawat kadagiti soldado, tapno ilansada iti krus. Insirek dagiti soldado ni Jesus iti pangukuman, iti palasyo ti gobernador, sada inayaban dagiti daduma a soldado. Kinagayanda ni Jesus iti nalabaga a lupot. Nagaramid da iti korona a sisiitan, ket imbalangat da kenkwana. Kalpasan na, nagindadayaw da anang kablaaw kenkwana. Agbyag ti ari dagiti Hudyo. Tinik-utik ulan da ti ulo na iti runo. Tinupratupraan da. Nagparintumeng da ang naginrurukbab kenkwana. Idinalpasdan ang nagangangawan. Inikat da tinalabaga akagay. Imbado da metlaeng kenkwana ti pagananay na. Sada inwar tapno ilansada iti krus. Iti dalan, nasabat da ni Simon at taga Sirene nga ama da Alejandro ken Rufo. Nagapu ni Simon iti away ket mapan iti syudad. Pinilit dagiti soldado abaklayen na ti krus ni Jesus. Impanda ni Jesus iti diso a managan Golgota, akayat na sawen, lugar ti banga-banga. Inikanda iti arak a nalaukan iti mira, ngimdi na ininom. Inlansada iti krus. Kalpasan na, biningbingay da ti pagananay na, babaen iti panagbibinunot da, no anya ti alaen ti tunggal maysa. Alas 9 iti bigat iti ilansada.
Daytoy tinaisurat anay pabasol ken kuana. Ti ari dagiti Hudyo. Inggid dandamet nga ilansa iti krus ti dua at tulisan. Ti maysa iti makannawan ni Jesus ket ti sabali iti makannigid na. Nagmirsi dagiti tattao nga aglabas. Pinagsasauanda ni Jesus. Kinun kunam aribaem ti templo sa mo bangunan met lang iti unag ti talong aldao. Isalakan mo man nga rod ti bagim ket bumaba ka iti cross. Nakipagang-angaw dagiti pangulwen a papadi ken dagiti mamaestro iti linteg. Insalakan na dagiti dadduma. Ngem di na may salakan ti bagina. Kinunkunada. No isyo ni Kristo nga ari ti Israel. Kitaan tayo man a bumaba ita iti cross tapno mamati tayo kenkwana. Nakipaglalais met dagiti padana anay lansa iti krus. Iti teng nga ti aldaw, nagsipnget iti intero a daga, ket nagpaot iti 3 nga oras. Iti alas 3 iti malem, impukkaw ni Jesus. Eloy, Eloy, lama sabaktani. Akayat na asawen, Diyos ko, apay abinaybay anak. Nangeg daytoy ti sumagmamano nga adda sadyay ket kinunada. Dinggin nyo, ay ayaban na ni Elias. Adda nagtaray anapan nangala iti espongha. Impasagipsip na iti suka, sana inkabil iti sukdal, ket intanggayana ken ni Jesus. Aguray kayo. Kinunana. Kitaan tayo man, no umay ni Elias amang ibabakin kuhana iti krus. Nagikis ni Jesus iti napigsa, ket nauyusen ti biyag na. Napigis ti kortina, ana ibengbeng iti templo. Nagudwa manipod iti ngato agingga iti baba. Iti sangwanan ti krus, adda nga agtaktakder ti kapitan dagiti soldado, na imatangan na ti panakatay ni Jesus. Pudno gayam nga anak ti Diyos, daytoy a tao. Kinunana, iti pangadaywen basit, at damit babae amang buybuya iti mapaspasamak. Adda kadagitoy da Maria Magdalena, ken Salome, ken ni Maria nga ina da Jose, ken Santiago nga ububing. Simursurot da ken ni Jesus iti adda ijay Galilea, ket nagserserbida ken kuana. Adupay dagiti sabsabali a babae nga adda sa jay, akimuyog ken kuana idinapan ijay Jerusalem. Dandanin sumipnget ididumteng ni Jose at taga-Arimatea, may sa amadaydayaw a kaming ti Sanhedrin. Makipaspasungad met iti pagarian ti Diyos. Agsipod ta aldaw a panagsagana idi, kayat na asawen, aldaw sakbay ti panaginana, si tutured ni Jose anapan ken ni Pilato, tapno dawaten na ti bangkay ni Jesus. Nasdaaw ni Pilato idi maamuan na anatayen ni Jesus. Inayaban na ti kapitan dagiti soldado, ket sinaludsod na ken kuana, no nabayagen anatay ni Jesus. Pinatalgedan ti kapitan anatayen ni Jesus. Impalubos ni Pilato nga alaen ni Jose ti bangkay. Gimatang ni Jose iti linen alupot. Imbaba na ti bangkay ni Jesus, binungon na iti lupot ket inkabil na iti tanem anay kongkong iti bato. Kalpasan na, nang itulid iti dakkel a bato a pinangserrana iti tanem. Si iimatang idi da Maria Magdalena ken Maria nga ina ni Jose. Nakita da tinakaitaneman ni Jesus. San Marcos Kapitulo 16. Idi nakalabasen ti aldaw a panaginana, gimatang da Maria Magdalena, Salome ken Maria nga ina ni Santiago iti bangbanglo apang sapsapuda iti bangkay ni Jesus. Iti agsapa, iti lumgaken ti init, iti umuna nga aldaw ti lawas, napanda iti nakaitaneman ni Jesus. Iti dalan, kinunada iti maysa ken maysa. Siya sinunto ti kasao tayo, amang itulid iti bato a naisirra iti tanem. Ngem idi kitain da ti tanem, nakita da anatuliden ti bato, ket nakadakdakkel. Simrek da iti tanem, ket nasdaaw da, taad da nakita da nga agtutubo a lalaki, nga agtugtugaw iti makannawan ken nakakawes iti puraw. Kinuna ti lalaki, Di kay mas daaw. Amok asapsapolo niyo ni Jesus at taga Nazaret ana ilansa iti krus.
awan ditoy. Napagungaren, kitaan nyo, adtoy ti diso anang ikabilanda kenkwana. Ita, inkay ibaga daytoy a mensahi kadagiti adalan na. Agraman ni Pedro, umununan to ngamda kayo amapan ijay Galilea. Makita yon to sadyay akas kinunana kada kayo. Iti kasta, nagtataray dagiti babae arimwar iti tanem. Napalalo ti kigtot ken butengda. Awan ti si asino man anang ibagaanda iti napasamak, takasta unay ti butengda. Iti agsapa ti umunang aldaw ti lawas, kalpasan ti panagungar ni Jesus, imuna ang nagparang ken ni Maria Magdalena anang paksyatan na iti pito a demonyo. Napan impakaammo ni Maria daytoy kadagiti kimoy-kuyog ken ni Jesus. Agladladingit ken agsangsangit da. Uray nang ngegda a kinunana a si bibiyag ni Jesus ket nagparang ken kuana, saan dalata a namati. Kalpasan daytoy iti sabali awagas, nagparang ni Jesus kadagiti dua nga adalan a magmagna a mapan iti away. Nagsubli dagiti dua ket impakaammoda kadagiti kakadwada a nagparang ni Jesus, ngem saanda a namati kadakwada. Kamaudyanan na, nagparang ni Jesus kadagiti 10 ket maysa nga adalan idi mangmanganda. Inungtan na ida gapu iti kaawan ti pamati da ken iti katangken ti ulo da. Tadida namati kadagiti nakakita ken kuana a nagungaren. Imbaga na kadakwada, Inkay iti entero alubong, ket ikasabayo tinaimbag adamag kadagiti amin a parsua. Ti mamati ken mabunyagan, maisalakan to. Ngem ti mamati, madusan to. Maited to kadagiti mamati dagitoy apan nakabalin. Itinagan ko, paksyaten danto dagiti demonyo. Agsaudan to kadagiti sabali a pagsasao. Uray no agiggemda kadagiti uleg, wenno uminumda iti sabidong. Di danto maan-ano. Ipatay danto ti imada kadagiti masakit, ket umimbag danto. kalpasan ti panakisao ni Apo Jesus kadakwada, nayuli sa dilangit, ket nagtugaw iti makannawan ti Diyos. Napan nangas kasabada iti adalan iti amin adiso. Timultulong ti Apo kadakwada, ket pinasingkidan na ti kinapudno ti panangas kasabada, babaen kadagiti milagro ana aramid.